Ӏалашонехь маца дуьйна дойтур ду, со Даьлла хӀинца гойту. Цо мел лелийнарг вайн закон ду. Во, суна хаьа шуна закон ду, педофили закон, петухи закон шуна. Хьан пайхамар тӀехьа дойтуш лело. Ну, хьо мила хилла гучудели вайн. ХӀокху хьажа. ХӀай, бакъдерг эр дарехь, собар де. Бусулба динехь ву хьо, мел Пайхамар лаьцна. Иштта изучать догӀур яхь хьай дин, бакъдерг ала. Ца дора де, пайхамар тӀехьа дойтуш вуй суна мичара хаьа. ХӀинца хиъна-кх суна, хӀинца шу пайхамар тӀехьа дойтуш ву боху аса хӀинца. ХӀинца стаг яц, стаг яц шу пайхамар. Вай хӀинца со, иштта со санна нохчий кӀентий, мехкарий шу педофилаш, айхха бай. Араваьлла ву-кх со. Э, Кайо, хьо ву бохучу хенахь изучать дан интерес ца хилла, хӀинца. Ша со цу хенахь молланашах тешаш вара, Султан. Хьо санна балаболить деш, юьлалеча, молланаш ларвеш. Я хӀинца со Ӏамош ву со. Я хӀинца Ӏамо волавелла, со представь де, пайхамар тӀехьа дойтуш хилла шу, бер туьйсуш хилла шу, караьхкина, вообще таг ца хилла шу пайхамар. Адамо разобраться дан доккха хӀума ца оьшу хьуна. Ца оьшу, ца оьшу. Вообще проблема. Вообще проблема, а? Вообще проблема. А, Делах со хӀинца а тешаш ву, Аллахах ца теша. Аллахах тешаш вац со, ладогӀа, Дела вита, Дела вита, хьакъ долуш яц шу цхьа. Ца базе цхьа пайхамар тӀехьа дойтуш. Геч деш Дела вуй? Связи вала зу, связи, а связи ма вала, эр ду цо. А геч де ма бах, вел така. Цо, алло, 29. Дала геч дойла тхо дас иштта, и таган олуш ду. И стаг вуй, алло, цо дикнаг. А? Зудчун, зудчун ца олу? Любой адаман олуш ду. ТӀаьхьа ялой олуш ду. Оха керста нахана массарна а олу Дала геч дойла, дӀа а дала олу. Шу бусалба динехь дац и мегаш. Шу бусалба динехь дац, Султан, салам дала мегаш дац хьуна, гӀазкхаша салам ма ца ло, а ца ло? А ца далуш ду, а сам нохчи. Цундела хьан приветствие цхьаьнгге кхо, тхойнаг гӀазкхичуьнга яла мегаш ю. Марша вогӀу. Мо мичара хи? Тхо вари дайша ваӀдилан дера хи, ю? Ну, хьан вари дайша бусалба хилчара бахьа? Я муьлхха? Са вари дай, са бусалба муха я дахарехь царна бусалба дин хуй хууш ца хилча. Де, Далла сужде ихнаш муьлхха? Цхьа Далла сужде. Цхьанне Делан сужде ца ихна тхо дайша. ХӀунда ца ихна? Цхьа ламаз деш хилла вац дайша. Дера вац. Вари дайша бац, вела хӀун дан вела, айца ту 30 лет назад бусалба дин Ӏакхаьчча яц, цара дермо хӀу ю ца, инци кего яхча, бидӀажан улле ца волу шу дина. Хьан да, цун да, Далла цӀа сужуд. Са да шен дарехь ламазе вахана вац, маьждиге нахана охьахӀоьттина ламаз дина вац са да шен дарехь. Ша да, ша волчу диний цо ламаз? Ца да, ца да, иштта. Иштта дацара, мархи баттахь, цхьа кхо марха кхобийца. Кхаа ден ламаз дора. И ламаз деш сужде водара ма гӀа хьуна хаьий? Ца водара, ца водара. ДӀа а хӀотта дора тхо да. Вукху тӀехь лелаш вац уьш, дӀа а хӀотта дора цо. А, Дела, ма къонах хилла, и лела ца луш, а Далла Ӏибадат. Ламаз дечу къонах хуьлу. Ламаз дечу къонах хуьлу. Цул де, ламаз къастош ма ву. А, так, до, сабар де, сабар де, до Франция голубойнаш бац, царна чу буьйцуш, маьждиг ду, голубойш чу, уьш къонахий бу, бу. А, къонах, вел, къонах. Сен вала, ас серьезно бо, голубойш бац, голубойш чу буьйцуш, маьждиг ду Франция, уьш къонахий буй. Хир ду де, Франция ма ю. Франция ма ю. Хьо дӀадуьйцуш ладугӀуш ву, эстам хьуна Афганистанехь гойту хӀинца берашна тӀехьа деш болу хьан бусалба вежарий, и ца дуьйцу ас. Афганистанехь голубой дом, голубой нах чу буьйцуш маьждиг ду, уьш къонахий буй уьш? Ай, магнит туй ма гӀа хьо хаьий? Притягивать. Ца хаьа, ца хаьа де, ца хаьа. Магнит, кефирш, кефирш, хьо кефирш. Собар де, хӀинца хьан пайхамар тӀехьа дойтуш ле, видео ма латийла, Дела ма латийла. А, видео, ла, ничего себе шу. Хьехамаш беш. Хьехамаш беш, аш дац, ма. Гуш ца гӀо. А хӀума гуш ца гӀо цигахь. Хуьлу, ас ламаз яц. Интерес яц, цхьаьна а видеошка. Интерес. Мотт бац. Хьайн ца хаьа. Хаьа де. Муллит да, муллит деш ма доху шу ладегӀа дог, вал балай, бал балай боху. ХӀокху цхьана шар чохь мел къахьегна бусалба дин нийса доций хаийта гӀерташ, примерно. Дукха къахьегна-кх. Муха нийса доций хаийта гӀерташ боху ду? Хууш дац царна нийса доций? Хууш дац царна нийса доций? Хууш дац царна нийса доций? Онда къахьегна-кх. Онда гой, уже ас къахьегий хаьа хьуна, и признать а дац. Пайда баьлла, в любом случае, 10 стаг бен сам ца ваьллехь, пайда бу-кх ас бинарг, буй шу, Ӏарбой дирмочура 10 стаг сам ваьлча. Ву де. Ву де. Хьайн рядаш пополнить йина-кх, хьайна пайда бина. Сан рядаш яц, соьца сан рядаш пополнять оьшуш дац ву-кх. Со шу санна доцу стая, цхьа баранаш санна лелаш ма, со а лелало дац, хьан рядаш ца оьшу. Аса шар чохь а хьаьгга къа хаьа хьуна, хьайна дика хуур ду-кх мел къа хьаьгга, иштта нах. Аллахьана суна хаьа. Аллахьана суна хаьа. Аллахьана-м илла-билла хаьара. Аллахьана-м никъ а ца хаьара. Цул хьалха 30 шарахь. ТӀулган хӀун хуур ду, Султан? ТӀулган хӀун хуур ду? Цул хьалха 20 шарахь. ТӀулган хӀун хуур ду, ала, хьабарде, ваша, тӀулг буй, Ӏаьржа тӀулг, цунна хӀун хуур ду? ТӀаккха и боху ас, Аллахьана никъ а ца хаьа, Аллахь тӀулг ма бу. ТӀулган хӀума ца хаьа. Аллахь тӀулг бу, цундела суна хаьа, цунна хӀума ца хаьа. Аса-м, дӀадахана 20 шарахь хьо бусалба бу моьттучу хенахь, ахь хӀокху шар чохь хьайга ах къа хьаьггий, ахь бусалба бу хьо моьттучу хенахь, бакъдерг а, эца хьайн дин де. Хьо бусалба бу моьттуш ца лела? Султан, ахь хьайн дахарехь ца динчу ламазаш дина, схьа тӀе Дела дан дог, хьо тахана а яц хьайн ламаз деш, хьо шар чохь хьайга къа хьаьггий, ахь бусалба дине нах бало гӀерташ, хьо цхьана дийнахь шен-шен хенахь ламаз деш тахана ма вац хьо, Ӏад ценца. Дера ву. Дера вац, дера вац. Иншаллах, цхьа а дисна дац. Дера вац. 12 шо кхаьчча, цхьа а марха дисна дац, иншаллах, Дала цу хене ма ваккхийла со и дисчу хьоле. Дала ма ала, Аллах вуьйцуш ма ву иштта. Везий сийлахь волу Аллах Дала. Иштта аьлча мегий? А, ца мега дера. Везий сийлахь волу Аллах вуьйцу иза. Дела къойнан. Реально вопрос ду хьуна, делаг хаттарна жоп ло. Сор видео лохуш ву, Султан. Малай видео, а видео лохий вообще ас звук дӀа а йоккху, ас вообще видео яхучохь цхьа латийча мегаш вац со, чаьрца чохь. ХӀун дан лато, хӀун дан видео? Хьан пайхамар тӀе дойтуш хилий хаьа ца деза нахана. Али. А вот, Али. Хьуна гайча, кхечанна гайча ма ю. Али. Цхьанне интерес ма яц, хӀокху берийн хӀумаш нахана 20 шо. А мо интерес яц, пайхамар тӀехь дойтуш хилий интерес ма яц, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан хьадис, ша долу хӀума нахана уже 20 шо хан ма ю, те кхин хӀума дац. Али. Али. Али, аз Муса пайхамар йисина йолу дон посох ма яра вега дон. И цӀа тӀе оха дӀаяьккхича йолуш вац, аз ластий коьртах тоьхна дон. Еха йоккха йолуш ма яра цӀа дон. Ну, а Султан, цхьа хӀума тӀе ца лоцу ша боху, и бусалба гу ша боху, иштта бала болуш вайн дукха ма гинаш нахана просто дӀайовзийча. Муха? ХӀун тӀе ца лоцу? Ас хӀинца пайхамар тӀехь дойтуш ву видео дӀахӀотто тӀе лоций а йоккху? А, сас тӀехь дойтуш хилчий мегаш вуй хьуна шайн пайхамар? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар хӀун лелийна? Сас. Хьуна гӀо, а цуьнца хилла. Цуьнца хилла. Цуьнца хилча, цунна чӀогӀа дика хаьа суна, хӀунда аьлча теша. Ӏайшатал дика хаьа хьуна, цуьнан кӀелахь Ӏиллина йолу Ӏайшатал дика хаьа хьуна. Радияллаху Ӏанху, Ӏайшат. Ӏайшат, и иштта долу бер цо насиловать дина. Цул дика хаьа хьуна цо хӀун лелийна. И сан зуда Саудовский Аравехь. После этого хилла яц хьуна, и сан развитый, Ну, развитый хилла де, пайхамар дӀа а хьажийна, пайхамар дӀа а хьажийна, власть шен дега дӀа а йо, развитый, законно хьекъал долуш ваьа. ЧӀогӀа хьекъал долуш ваьа ю, я согласен. Инвалид, хьан пайхамаро кийрахь мел йолу, хуьлий, баттахь хуьлу, бер хуьлуш йолу хӀума, и хьан пайхамаро, и шен бусалба дин чу Ӏиттина, хӀурпа а яьккхина, бер ца хилла цунна. Хьан пайхамар боху ублюдок и, и таг ма яц и, сас, хьан пайхамар таг хиллехь, цунна хуур дара, цунна дан ца меги. Таг яц хьан пайхамар, бер дуй, цунна кийрахь меллиг йохийна, хьан пайхамаро шен бусалба дин чу Ӏиттина, шен АллахӀ вуй, хачи чуьра, и чу Ӏиттина, ша йолу кийрахь меллиг йохийна жима бере. Цундела цо цунна хӀун дина хаьа, Султан? ДӀовш малина, нир дӀа а оьхьучу, елитан хьан пайхамар. АллахӀ реза хуьлда Ӏайшатина, до того боьрша ю иштта. Радияллаху Ӏанху. Да, сас, сас. Суна хӀун тоьар дара хьо дуьненахь? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, 10 догӀу дакъа ийман дац даларе. Цунна тӀехьа хьоькху тӀулг тоьар бара хьуна, Султан, цо тӀехьа хьоькхуш болу тӀулг тоьар бара хьуна тӀе мотт хьоькхуш. ИтталгӀа дакъа, хӀунда дуьйцу 1%, сотый часть олий цунах. Цо тӀехьа хьаяккха болу тӀулг тоьа хьуна, мичахь бу хаьа хьуна суна, аса цхьаъ дуьйцу. Дала гечдойла, диц ца лаьара хьуна. Дала гечдойла боху, диц ца лаьара. Дала гечдойла, аша шега шайн нир эхчий дитлу, шайн нир эхчий дитина. Безбожник шу ю, тӀулгапоклонникаш. Алло, 29. Хьо тӀулган ракам хьо хьажа, хӀара боху буьйциг. Пайхамарс тӀехьа хьаькхна тӀулг бу, хьо хьажа. Хьо хьажа. Бухкуш боху. Хьо хьажа. Хьо хьажа, ше чо баьлла болуш. Амал дика бу, хьа. Комфорт плюс олу боху, сута. Комфорт плюс олу. Достойный мила хета хаьа хьуна? Атеисташ бац. Уьш достойный хета, хӀунда аьлча. ХӀа, тхуна атеисташ цӀе тилла гӀерташ дуккха хан ю шу, Султан. Цундела ас ма дайа боху хьоьга, хьоьга а бохучуьнга ас цӀога ма дайа боху. Со атеист хилла вац, я хила дага, со Делах тийша нохчи ву, кхидӀа дага. Со доьналла ду-кх со мила ву ала, со Делах тийша нохчи ву-кх. Тоьа хьуна? Делах теша хьо муха ву? Хьан Дела Ӏазап деш ву? Алло, 29-й, соьца связи ца ваьлла, шу педофилица санна соьца связи волий, тӀаккха ас дуьйцур ду вега. Шу педофил яц, иштта долу бераш тӀолле. А, соьца связи ма ваьллан, ас эр ду вега, соьца пока связи вац, Султан. Ткъа велла стагана гечде ала деза, мичара хаьа? Тхо дайша аьлла, тхоьга иштта ала аьлла, тхо дайша аьлла. Аьлла. Я аьлла, аьлла, аьлла. Педофил во, ша, педофил во, шу тӀулган охьатаӀа аьлла, цунах теша а теш, тӀулган охьатаӀаш бо, хьо сийна вуьйлуш ву. Хьо сийна вуьйлуш ву, ала? Педофил, иштта долу бер тӀе уьллуш йолу буй хьакъ, цо тӀулган охьатаӀа аьлла, шу тӀулган охьатаӀаш ю, хьо сийна вуьйлуш ву, ала? Хьо сийна вуьйлуш ву. Буьйхьа ду баха ахьа сан дин, всё равно. Суна хьан дин тӀоххал ду, хьайн дин долчу дагӀой, цигахь хьайн ракам хӀоттая. Йо, хӀума ма ца бо. Суна хьан а волий, шу Дела мила вуй, шу дайша хӀу аьллий бохуш, хьайн бидгӀа дуьйцу, Ӏарбо цӀога а ца дуьйцуш, цига дагӀо хьо, насиловать веш вац хьо нохча. Хьо дӀа ца вогӀуьйту хьо? Хьо дӀа ца вогӀуьйту, хьо дӀа ца хоьцу хьо нохча? Хьо нохча дӀа ца хоьцу? Хьо нохча насиловать веш ву хьан валийна? Хьо лайвина лелош ву нохча? Со-м лела ма веза лелаш вара, со мила вала разница. Хьо тӀа дӀа сен ца воьду хьайна, иццал дукха дезаш ду, хьо хьан священная земля мичахь ду, уггар деза латта мичахь ду хьан дуьнен тӀе? Хьависи, Мекка, Мединате, ай, мичахь. Вай тӀаккха цига дӀа хӀунда ца йоьду хьо, петух, хьо хьан сетош ю? А хӀун дийр ду те? Хьо хьан сетош ю ала? Бусалба дин дерьмо ю боху ас, буй ду аьлла цхьа, дерьмо ю, аморальный ублюдок. Религия аморального ублюдка. Ай, атеист ала а ца лаьа хьуна. Атеист хьан да ву. Атеист хьан да ву. Со Делах теша нохчи ву. Безбожник хьан да ву, хьо хьийза ву. Хьан пайхамар хилла безбожник. ТӀулгах АллахӀ вина хачучу валлале, хьан пайхамар хилла безбожник. Хьан пайхамар и педофил, и безбожник хилла. Шу вовшах. Цхьанний Делах тешаш хилла вац хьан пайхамар. ТӀулгах Дела а вина шуна, шу тӀулган хьалха ракам хӀиттитина, шен кайфиг лелийна, дӀавахана АллахӀ ву шуна, соьца связехь ву шуна аьлла. Дика ду. Ткъа хьоьца мила ву связехь? Соьца цхьа а связехь вац, цхьа а связехь вац. Ткъа связи ваьлча, шу пайхамар санна дуьйцур ду хьуна ас. Иштта Султан Юнеш, хьан йоӀ яц иштта долу, и суна гӀенах гайтинера аьлла, вогӀур ву сан неӀаре, соьга дӀанисъе аьллера хьан йоӀ. Дела связи ваьлча. Гечдар дехар мичара даьлла ду вайна юкъахь къинош? Тхо дайша аьлла-кх тхоьга иштта. Тхо да, оха де гечдар, оха ца доьху, ца, шен мас делахь дийр ду, ас-м ца доьху гечдар сайна цхьанне хӀуманна. Шен хьакъ далахь дийр ду. Гечдар. Ас иштта тхо дайша олуш долу дера, олу-кх. Ас хӀунда олу, педофило, абарде, педофило аьллера аьлла. ХӀун аьлла, хӀун яра шу, абарде, хӀун яра шу, олу шега. Анна илайхи хӀун аьлла, раджиӀун хӀун аьлла, аша хӀун дан юьйцуш ю, шуьга хьан аьлла юьйцуш ю аша? Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун. Все мы вернёмся к Аллаху. ХӀун аьлла, и аша мичара дуьйцуш ду? А, педофило аьлла дуьйцуш ду? Ха, ни хрена себе, тхо дайша аьлларг оха дийца ца мега. Хьо мила ю, Султан, хьо хьан еана тхо Ӏамо? Аша и хӀунда олий, аша ме яло хьан цига Ӏарб-махка дӀагӀой, хьан цигахь елла дӀаяла хьан священный земля, земля аьлча священный пески ши тӀулгаш ю дӀагӀой. ГӀадамале ена хьо кхаъ оьхуш велахш. Петух. Видео хьалохуш ву со, шу АллахӀа петухеш хьо чохь дукха яьржина. А пайхамар тӀехьа хьокх тухуьйтуш хилла. Иза хӀума ледарниг тухуьйтуш со, специально лаха а лохуш, даккхий хьокхуьйтуш бац, уьш болчу а ваде. Шу Ӏад ца Ӏасар, майра гучуйоккхур ю шу, петух. Ара елера. Юха чу еача гойтур ю хьуна, сулда. Европехь голубойш буй, хӀун аьлла, шай халиф голубой хила мегаш йолуш, динехь йолу ублюдкаш вообще хьанхо аьлла гӀерташ ю. Шу пайхамарах ла тӀехьа дойтуш, цхьа дийшкахь массанхьа охьавиллина шу, хӀунда верзина тегга варий, хӀу мила варий, Жабраил варий бохуш, тӀуьлла гуьйцуш нахана. Таг боьрша йоцу хӀума ша ма яра. Кхин шу хӀун хир яра иза шиша теш йолу, цхьаъ таг яц шу. Бехк ма биллаш, шу цхьа дистхуьлуш юкъаран даьхе, Аллахьа петухош вахь. Тайша саз хьаллечу хӀуса. Маршалла ду шуьга массаьрга. Дела маршалла, халифа, хьайн къамел дийа, цунна кхочуш къамел дац, цунна кху чохь деш хилларг ду. И вайн, Лубянка вайн тилгӀерчул цӀе яц, атеисташ буй, атеисташ, атеисташ, до, ду, хӀара адвокат ю бо, петух яр, атеист, ю, не один воинственный. Со атеист валахьара, шу петухаш, суна ши копейка эхь ца хетара, со ву аьлла. Соьга и доьналла ду. Со атеист ва, ас со волчун эр ду шуьга, шу хӀун ю вообще атеист хилчийта, шу хӀун дан дахкар, шу хӀун атеист бойуш лелаш ду шу? А? Я атеисташна дуьхьал цхьаъ лелош ду шу, хӀун деш ду шу? ХӀа, шу просто тхуна и цӀий а тина ду, тхо къоман хьалха, тхоьх цхьа отторжение гӀерташ. Эцу къомахь атеист, буддист, мусульманин, христианин, неверующий, безбожник, любойниг хила мегаш статья ю, 43-я статья. Шу проституткаш, тхойгара маьршо дӀа а йоккхур яц. Ас цхьаьнгге атеист ма хила а ца боху, буддист ма хила а ца боху, бусалба ма хила а ца боху. Но ша бусалба елахь, милла елахь, шен дин дуй, и дермочухула хьай вали, сан дайшна ма ле боху, сан къоман дуьхьал долу хӀума государственный делаш ю амма, я хьайн чӀога а ца дой, хьайн ракам а хӀоттий, хьайн маьждиг далахь, маьждиг чохь, бакъдерг дича, иза хьайн киснара финансировать дан дезар ду, хӀунда аьлча тебе каждый чеченец не должен из своих налогов тебе место предоставлять, чтоб ты в позе стоял, ни хрена не делая полезного. Кхетий? Нах ара а болчу болх беш, къахьоьгуш ду ахчан тӀера, хьуна шен налогаш, хьо до уютном помещении ракам хӀитта хьуна далахь, а, извини, братан. Ахь айхьа хьайн ракам хӀотта меттиган цхьа гӀайгӀа бан безар бу-кх. Церковь езахь, церковь, святой хими лабазат, кресташ лабазат далахь. Иза со своего кармана, пожалуйста. Государственный делаш ю а ца гӀерташ через это дерьмо идеологическое. Это нех кисна ца гӀерташ шу. И дерьмо шаьш содержит. ТӀаккха хьовсур ду-кх вай, шу мел чӀогӀа бусалбаш ду, керсташ ду, буддисташ ду. Посмотрим. Цхьа проблема яц. Бакъдерг, буддисташ шул а гӀоли бу уьш цхьана лаьмнашка хьала а бу, цхьанна новкъа а боцуш Ӏаш. Шу проституткаш дац, шу иштта нахана юкъахь питна нах бойуш. Шу иза буддисташал тысяча раз хуже ду-кх, буддисташна цхьанна новкъа бац, суна-м ца хеза буддисташ нах бойуш, нахана юкъахь питнаш деш. Итт цхьана хьала а бу, шайн чуть-чуть квактоси шайн. Вал балай, бал балай бохуш, Ӏаш уьш. Цхьанна ден новкъа бац уьш. Шу петухи шен цхьамма и цӀоган тӀера хьалаьцна, и цӀога дага ца дича, шу ца совцу. Шайн цӀоган хьал ца хууш, хетий? Шу обязательно иза уккал чу ма тоьхна, цхьамма совц ца йича, совцуш яц шу. Шайн къоман, гондахь долу къоман массарна бале йойла дезаш ю-кх шу. Халиф, хьо хезаш вац хьуна къамел деш волу. Ха, хӀинца-м юкъара велира со цхьа хӀумаш. Хьан кофе ца малахь. Бен вала зупа, ха. Сан раса чу волуш яра, Аллаха петух хеза дог даьлла, хьаллетта. Иштта къамел дийна, дӀалийна йолуш ду. Къинош дукха летийна, бакъалан кхоьруш ма цо бусалба дин. Ӏеса, хӀун боху, хӀун къинош? Къинош шу боьрша доцу идеологияш чабан дац. Къинош, ци къинош, цоге, цули таг хила, иза, цхьа цӀена дӀалела таг хила, къинош летош, юхани цхьа къинтӀе юха валахш, юха ракам хуьттуш ца лелаш, таг хила, нис дӀагӀо. Это. Ба, со иштта адам ма ду, хӀун лелийна хӀара ду, а, тӀе бакъалан кхоьруш. А, ас хӀун ца лелийна, ас хӀинца Ӏийса, хьан пайхамарца лелийнарг дуьйцу хьуна, хьо ца Ӏа хьо. Ас хӀун ца лелийна, Ӏийса. хьан пайхамар санна тӀехьа дойтуш ца лелла, хьан пайхамар санна ишша долу берца вуьйш ца лелла, хьан пайхамар санна нехан зударий насиловать беш ца лелла, хӀу лелош ца лелла. Ца лелла, ца лелла, хӀу ца лелина. 6 шо кхаьчна Ӏийса. Стаг йоцу хӀума ю, 9 хиллехь цунна, 10 хиллехь цунна, 15 хиллехь стаг яц. Дела дӀа а яц. ХӀунда 50 пайхамар, дин дӀакхайкхо еана, ублюдок, цхьа бераш, зударий, цхьа, хӀунда, возьми меня аьлларг хӀуний. Это стаг йоцу хӀума. Дин дӀадийца, дуьненна дин дӀадийца яйтинарг, представь, даш ара а яьлла, Аллахе аят дӀадийца йоьдуш йолу котам, хаза Ӏожа йогӀуш, зуда дӀакхаьчча, юха а йоьрзий, кхеран нана Зайнап яц, султанийн нана, бусалбанийн нана ма йий, и дӀанисъеш хилла кху води чу а воьду. ТӀаккха ара а волий, дуьйцуш хилла, мичара вогӀуш ву аьлча, хӀокху султанера, хӀокху бусалбанийн нана дӀанисна вогӀуш ву. Стаг яц шу пайхамар, султан. ХӀета шу нохчашна юкъахь йийца стаг яц. Тхуна юкъа а ца кхийда, и йолчу, и хьаяьлла цига метте дӀагӀойша, и священный пескиш, священный тӀулгаш, цига дӀагӀо. Айвидерчи, султан. Айвидерчи, дӀагӀо. Нохчийчохь шу священная земля ма дац. Шайн священный пескиш, тӀулгаш долчу дӀагӀой, цигахь Ӏад шайн поза хӀиттий, шайн тӀулган. Шайн Аллах вуй Ӏаьржа тӀулг боху. Цигахь поза хӀоьттина, велча деза, уггар деза кешнаш дац, пайхамарийн зударий буьйсанна бехк болу буьйцуш, араховш буьйцуш. Цига дӀавуллур ву хьо, султан. Сразу паспорт соцуш, Аллахе бардайчу дӀакхочур ву хьо. Момента море. А тысячу Чабалас кӀант вуй, султан, как нетронутый жемчуг. Уьш и 72 гури, вечно совокупляться деш, на берегу райских винных рек Ӏуьллур ву хьо. Рассечение девственных плевых хир ю хьуна шу уггар чӀогӀа наслаждение. Юха-юха йоӀ сагара дӀайогӀуш, дебил шаьш ма яра йолу. Шу Аллах яц вообще, стаг бой, хӀу ю ца, гермафродит ю шу иза, хӀу иза я. И вообще цхьа адамал яц цуьнгахь, Делан вай, вуьйцур вацар кхузахь. Это вечный бордель обещать, цо байна йийр яра шу Аллахо байна. Шу Аллах пайхамаре хача чохь хилла, пайхамаре хача чохь волу Аллахо йина шуна бордель обещать. Шу ублюдкашна хӀу оьшу хаа ма хаьара пайхамаре хача чохь волчун. Халиф, ахь аьлла болу Италин моттана долу Али да Верччи аьлча, вай тӀетухуш кхин цхьа а ма дуй ма хаьа цунна, его не было олуш. Итальянский мотт приход хета суна чӀогӀа, цхьа хаза акцент хуьлу церан цхьа. Окончание ши цхьа буьйцучийн дац. ЧӀогӀа самукъане мотт бу бом. Да Верччи его не было олу, аьрташ положение ма яй, иштта аьртис еш хӀума шер вообще. Султан ю, хьан веана цунна чӀогӀа лаьа цунна пайхамар иштта. Муха хала деа. Нохчийн мотт дӀа. Нах бац кху чу салам хьаэца. Или массо а атеист, безбожник, скиф. Ӏайса, салам до, салам до. Ӏайса, салам хьаэца. Итальянский ам бай. Цхьа са группа ян. Салам хьаэца. Специально салам хьаэца, Султан хьалаттар ву. Дела, салам хьаэца, кхин совнах, кхин бусалба цхьа хӀума дац цунна, бусалба вац, нохчи вац, стаг а вац кхин тӀехула тӀе. Хьан, Ибрахим Султана жинаш хьажа бетта. Берзлой вовшах. Иштта чӀогӀа хьан ца эцча ма дац. Берзлой вовшах кхетчу, берзлой вовшах кхетчу. Ай, собар де, ца дийца яхьаш вен. Султан, подожди, подожди, отдай микрофон, отдай микрофон, слезь со сцены. Подожди. Яцар, Халил, Чингиз волуш, и цхьа юкъ ца подкаст юкъ цигахь хезаш ву со. Мода как квартира. Собар де. Ва алейкум. Джамбулат. Джамбулат Сулейманов ву вогӀуш, короче, юха цунна тӀехьа цхьа генахь цхьа ЛГБТ флаг гина. Хьалаьцна бая, си, сара дуьйцуш бая. Тесла, хӀорш уьш ма бац хӀумма олучохь, хӀунда аьлча кхеран халиф официальный Аллахьан пурбанца, дозволение Аллахьа голубой хила мегаш дин дац, и лелош боху, дӀа кего ваьккхича, кхеран пайхамар хилла голубой. ХӀорш ма бац вообще и дуьйцучохь, Тесла. Хьо хӀун олу дийца? Детский сад дера, иза царна дуьхьал хӀумаш дийца, это всё понятно. Это тюрьма, короче, что-то вообще даже унижаться и в спор вступать с людьми, которые за решёткой, это нерациональное, ненормальное поведение. Меня просто, ну, как развлечение со мной приходит. Тесла, Тесла. Бичкири. А, ладно. Хьуна муха хета, тахана цхьаьнца ду и нах, кхо шо даьлча царна неӀалт бохуш бу, юха кхо шо даьлча юха царна неӀалт бохуш бу, иштта цхьа уьтташ болу. 20 шарахь пайхамар, 20 шарахь пайхамар муха яра, Султан? ДӀа а йогӀун, кефирши хачучу лечкъина. Султан, всем молчать. Хьо моьтту, Бичкири. Всем молчать. Хаттар делча. Несерьёзный, пайда боцу, суна ца яйна цара. Да, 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 да. Пайхамар санна пайда боцу хӀума яц, иза яйна суна. Цхьа ма дец, цхьацца дец, къамел маш дец, цхьа ма хаш дац. Блин, адресовать деш хаттар дича, всё равно кхечара, а чу маса ответ, дайте ответ. Цхьана дӀакхийсалуш, хьакхийсалуш, мила ву и Султан, ца кхийта со, про кого ты? ХӀинца селхана ша мотт хьоьхуш леллачарна тахана неӀалт бохуш ву, юха тахана кхана кху чохь болчарна неӀалт бохур ду, цхьа серьёзно, цхьамма стага воспринимать йо, цхьаъ бен ву юха чохь. Мила ву и? Мила ву и? Чингиз ву или мила ву ца хууш мо? Со ца кхета, действительно. Пайхамар вуьйцуш ву иза. Пайхамар вуьйцу, Тесла, пайхамар вуьйцу. Кандидаташ дукха бу, кандидаташ дукха бу, я никак не могу понять, кого. Тесла, суна-м ца гина. И сан очевидный кандидат. Оццул до того низко пасть. Пророк Музаммам бая, Султан. Пророк Музаммам лидер. А давай, твоя, со ца никак кхеташ вац, я не люблю, про кого, мила ву хьакхийсалуш, дӀакхийсалуш, дуккха а ма бу вай хьакхийсалуш. Мила ву, Султан? Яра, хӀинца кхо шо хьалха ша мотт хьаькхна долу хӀума тахана яра царна неӀалт бохуш ву. Юха кхо шо даьлча, хӀокхарна неӀалт бохур ду цо. Султан, цуьнан цӀе яккхий шу я, аз намосте? Халиф, халиф вуй ца ву, хир ма ду, ничего себе. Цул осал ямарт хӀума суна 35 шарахь суна юьйцуш хезна дац. Реально бах шуна, суна дукха нах, итт дукха нах гина. Ас ямартло, ас ямартло, а пайхамарс диллинарг йийца мега ве, Султан? Цунах теша, таханлерчун уггар хьалха Тесла. Султан, кора йолу, кора йолу чу буьйлича, нехан зударий ца байта, нона 72 путана хир догӀун бохуш. ХӀунда аьлча, хьуна хьайна а Тесла гуш ма ду, цхьаннах теша, бух бало беза. Бух бало беза, цхьаннах теша, Султан. Ты ж понимаешь? Султан. Хьо хӀума ма вара дуьйцуш, хьо иштта, короче, чӀогӀа лела мастер долуш вара. Юха цул тӀаьхьа ойла хийцалара хьан. Юха ойла хийцалара хьан. Короче, кхузахь сатоха, цига дӀакхаьчча, цигахь гураш лур бу хьуна аьлча. Дала мукъ, Дала мукъ. Суна мел оьшург хир ду-кх цигахь. Суна дага а ца деанарг дац. Не, не, со хӀун аьлла гӀерта хаьий хьуна, хьо а ма ахьа а ма хийцина хьайн ойла, хьайн нормально. Аморально а волуш хьайн дӀалелла волу резко цхьа морально дагеа хьуна, дуьхьал гуре гуре аьлча. Ца хийцина со, оцу хенахь лиънарг хӀинца а лууш ву хьуна со. Сан даг чохь, сан мозг чохь, сан масса а, сан дегӀан лаам хийцабелла бац хьуна. Гуттар а просто гураш, просто гураш лур ю аьлла дела, жима сатухуш ву хьо, вуй? Изначально ву, гураш хӀунда дуьйцу, Ӏазап хир дац хьуна, Ӏазап хир дац, Ӏазап. Султан, шиччахь, пайхамар санна деза йоӀ цецъяккха лууш вац хьо? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьахо сац аьлча, тоьа аьлла, со чохь нах бу, сац аьлла. Но, против пяти бохуш, дискуссиш ма яйтеш къонах, короче. Честно, ма дац, короче. Говорит Султан, по одному. Соьга цхьа хӀума хаттийта, Султаниг салам маршалла ду шуна. Султан, иштта суна чӀогӀа интересно дара къа хӀинца аьлларг. ХӀара халиф ямарт стаг хила боху, и хӀунда бохуш ду? Ямарт хӀума ю олу иштта, ямарт стаг. Не, и мичахь вара и, мичахь волуш хила и ямарт? Ва хӀинца гуш дац, тахана цо неӀалт бохуш болу нах селхана, царах зависит деш, цара мотт хьоьхуш лелла болу нахана тахана неӀалт бохуш, ша царна генаваьлла бохуш лелаш волу боьрша стаг лело хӀума ду и, Делан дуьхьа. Кхана хьуна бохур ду цо и, ша кхечанхьа дехьа валахь. Хьо цу коьрта чу хьекъал доцуш ву хьо. Мичахь вара и, бах ас, и мичахь вара и хӀинццалц сийсара дийцале? Мичахь ву? Не, мичахь ву? Ахьа дийцахь, хьо ма вуй и кхийдош хӀокху чохь. Хьо ша отрицать деш дац. Ӏедал балхахь вара и? Бусулба хилийта, бусулба, просто бусулба нахана тахана неӀалт бохуш ву-кх и. Бусулба нахана неӀалт бохуш ву. Бусулба хилла вац, Султан, чӀог ма дай, ас со цу хилла вац боху бусулба. НеӀалт бохуш ву. Ас чӀог ма дай боху, со сайн дарехь бусулба хилла вац боху, задним числом я отрекаюсь от этого дерьма, задним числом. Дийнахь пхи ламаз маьждигехь дечен ца хилла со бусулба боху. Я это признал, всё, дӀадаьлли. ТӀаккха шен ден-дена неӀалт бохуш верг мел ямарта кху цунна. Тхо деда вита, алло, 29-й, тхо ден-дена неӀалт боху, шу педофилам боху неӀалт, шен ден неӀалт хила шу педофил пайхамарин. Шу аморальный ублюдок, пайхамарин боху. Пайхамарин боху неӀалт. ТӀаккха тахана вай некъаш къаьстина девлла ду, суна сайна къаьстина девлла. Шу цӀа догӀу хан тӀекхаьчча, Султан, шу цӀа догӀу деза, шайн тӀулг болчу шу цӀа доьду хан тӀекхаьчча. Ага, хорошо. Шу Аллах меттехь ма вуй, шу цига дӀадогӀу деза ду-кх шу, Султан, догӀу дац. Тхо дӀагӀур ду, тхо Дала мукъ лахь, догӀу деза шу. ГӀур ду дера, гӀур дера, гӀур ду-кх, 729 годехь даьхча, и цӀоган кӀел мийра а бетташ, догӀуьйтура шу дӀа, мир дӀа а етташ. 40 штук асхьаб Дербентехь лаьттах ваьлла ву. Ахь хьо, тхьай вевза стаг велча, ахь хӀун эр ду? И дийца соьга. Тезет вахча, ахь хӀун эр ду? Хьан хӀун бала бу? Хьан хӀун бала бу? ХӀун эр ду? Хьан хӀун бала бу, ала? Хьан хӀун? Дала барт цхьаъ бойла эр ду. Дала тӀаьхье беркате йойла. Аса молло хӀун олу хаьа? Молло хӀун ду хаьа, нускали? Абарде, нехан чуьра хьаеана йолу. Нехан чуьра, абарде, хьоьга дакъовле. Нехан чуьра хьаеана йолу йоӀ, и цунна цӀийнан да а вале, ойхьа йоккхуш шу молла бо, петух. Ца йолу ала? Ца йолу алалахь? Ца йолу алалахь, молла бо, петух. Нехан, абарде, хьоьга саций. Нехан чуьра хьаеана йолу йоӀ, шен цӀийнан да а вале, ойхьа, шен цӀийнан да а вале, ойхьа йолу шу проституткаш, нехан йоӀ. ХӀун олу, Султан? Нехан чуьра йоӀ чуьра хӀун дуьйцу цо цуьнга, ала? Ала, хӀун дуьйцу цо цуьнга? Тхо боьха нах ду, тхуна эхь дац хӀуъа дийцча. Хьайн цӀога ца дойуш, молло нехан йоӀе хӀун олу ала? Тхуна эхь дац, тхо боьха нах ду. ХӀун олу боху цо? Хьо таг вала ала цо, молло. Цо и молла ойхьа муха олу, хазийтал нахана. Нехан нохчийн йоӀе шен цӀийнан да а вале, ойхьа йолу шу петух яц, молла бо. ХӀун олу цо нехан йоӀе, нехан чу йоьдучу? ХьадегӀар ду ца тагалли боршо. ХӀун олу ала, хьо таг яла ала цо, хӀун олу? Хьо таг яла цо, хӀун олу ала? Хьожа ца Хьо таг яла цо, хӀун олу ала, цо молло нехан йоӀе, ойхьа муха олу? Дийцахь тхо, Султан, дийцахь. Вот тхо цхьатера ду, тхо боьха нах ду, оха хӀуъа а дуьйцу нехан йоӀе. ХӀун олу молло нехан йоӀе, нехан цӀен тӀе йоьдучу йоӀе, ойхьа муха олу? Хазийтахь нахана, хаьа ма ца хаьа. Хьан цуьнца всё равно къамел ца хуьлура. Тхо а дистхилийта. Шу шине кане, всё равно дӀаяьлли, хьаяьлли, хьо таг яций, со таг яций олий, дӀадуьгӀу шу шине. Тхо а дистхилийта. Жоп шен дацахь дац ала, шен дацахь. Шен далахь ду ала суна дала жоп. Хьан дуьйта, Султан, хьан дуьйта и хӀинца? Ас лаьа жоп, Султан, ас лаьа жоп. Ас лаьа жоп, сабар делахь. Султан, никахь бохуш долу дешан перевод дехьа. И дон жоп. Никахь перевод хоьттуш ву со, хьо веллачу стагана ахь хӀун эр ду бохуш, хоьттуш ву со хьоьга. Нохчаш Далла гечдойла олу. Далла гечдойла олу нохчаш. Маца дуьйна дӀа? Масийтта бӀе шераш хьалха дуьйна дӀа олуш ду-кх хьо, вара ден сий тӀе ма кхийда хьо. Нийса боху. Вара ден сий тӀе кхийдаш, сан ца аьлларг аьлла бохуш, хьо ву церан сий тӀе кхийдаш. Султан, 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 хьо саца вах, короче, Султан, тезет дош дуй, он до ислама появился. Это не исламское понятие, не исламское слово. Дала гечдой, тезетехь олуш ду. Тезетехь олуш ду, Дала гечдойла дош. Ас логично ответ лой цунна. Ас хӀинца логично ответ ло хьуна. Шу Ӏац-Ӏац цхьаьнций къамел ца дойта аш цуьнга, короче. Шу Ӏац-Ӏац, одновременно, как будто у нас на ринге 10 боксёров против одного султана, сурт хӀоттадойта аш, короче. Хас паргӀат ла а дугӀуш, вы по одному цуьнца къамел ца дойтуш. Вы все, вы выставляете его, как будто на него со всех сторон стая целая напала. Неужели так трудно по хьал ма латвине и спокойно его посадить в лужу и отправить обратно? Цхьа проблема ма яц, у него никаких аргументов нет. Полезно ду, Тесла, дукха дийцина хӀокху чохь, всё равно ца кхета-кх вай. Всё ещё хватает на него вызвать это у халифа гнев и с ним бьёдаш переругаться, и этим воспользуется. Всё, кхин цхьа а хӀума яц использовать. Потому что ничего нету в загашнике. На самом деле, Асхьабна дайна, Тесла, Асхьабс элира-кх, хӀара шайн дагахь соьх боьлуш бу бахара цо, а на самом деле со ма вуй кхарех воьлуш боху. Иза доккху вай хӀокху чохь. Султан шениг чу тухуьйту, тӀаппале ара эккха. И ма дайта иштта Теслана дайна ша дуьйцуш долу, ша кхийдош долу хӀума дац, и хӀума цхьа бух болуш хӀума дуй иза? Пожалуйста, цо а хьадийца, вукхо хьадийца, цхьа бух боцуш, цхьа йист йоцуш цхьа хӀума дац, и дӀаяле, хьаяле, хьо хӀара, хьо важа, хьан хӀара, хӀун хьо динарг, и цунах цхьа пайда ма бац, я нехан ладогӀа дог ца догӀу вай оцу хӀумашка. Дийца дерг хилча, хӀинца хӀокху чохь болчаьрга хаттар дара сан. И баларш мел ду вайн Далла юкъахь, вайн юкъахь Дала гечдойла бохуш дерг. И хилар тоьшалла ма ду и. Вай вара дайшкахь дуьйна лелийна дац и дош, вай баларш мел ду. Вара дайшкахь дуьйна дӀа адам леш хилла ма дай. Эцу балхо гойтуьйтуш ду и тезет бохуш долу дош, вай цаьргара хьаэца дац, вай нохчийн дош ма дара и. Массо а мел долу хӀуманна маьӀнаш цӀийне вара дайшкара хьадохуш ма ду и, билгало ма ю и. Тезет арабизм ю, тазият арабизм ю. Тезет арабизм. Скорее всего, не скорее всего, стопроцентно арабизм ю, тазият, соболезнование. Давай разбираться будем тогда. Тазият. Ну-ка, арабский дош хьагайтал тхуна. Тазият. Чу вала, Википедия чу вала, юкъан доказательства, юкъан даже, дальше много копать даже не надо. Арабский словарь юкъахь тазият бохуш дош дуй? Ду. Давай ссылку. Ссылку щица чу вала, это целый, просто значит, тазият Google чу. Значит, нет. Хьо утверждать деш верг хьо ву, ахь любой хӀума утверждать деш, со хьерваьлча сан чу а ваьлла гуглит деш, ахь со иштта хехкар ву. Понимаешь? Раз ты утверждаешь, ты меги ссылка, Википедия чу меги ссылка, Википедия чу меги. Не, не надо, со, да, Хиицке ю эл ду кхуза, и хӀунадинаг. И неважно, тазият — это арабизм. Арабизм, он пришёл. Связано с Али, как бы, это стопроцентный арабизм, это ничего общего это не имеет, арабизм стопроцентный. Тазия боху, там даже написано это. Это выражение, которое применяется. И оно связано, вот эти, сейчас читаю, ну, выражение соболезнования в исламе, имеющее две основные формы. Это молитвенная поддержка семьи умершего, призывающего к терпению и упованию на волю Аллаха, и в шиитском исламе религиозная мистерия. Неважно, неважно. Театрализированное представление, посвящённое годовщине мученической смерти Хусейна ибн Али. А вот само вот это тазия. Ну, это арабизм, неважно, что он там подразумевает, арабизм. Персизм. Персидское слово. Ну да, персизм хилийта, но это ничего общего с вайнахским голосом, мифологией, язычеством не имеет. Почти есть одинаковые слова. Вай чӀогӀа одинаковые слова, что у нас этимология есть. Вай, наш энтогенез состоит из вот этого хурритского сегмента и местного. А ерриг религиш через хурритов вся эта Вавилон, хӀума дӀасаяьржина, поэтому, когда в Сирии какое-то слово похожее на наше есть, короче, там ничего удивительного нет. Слушай, это уже сова на глобус. Это уже сова на глобус. Это не сова. Это сова на глобус. Это не сова на глобус. Это самая настоящая сова на глобус. Тазият именно в исламской традиции появилась только. Через исламскую традицию пришло на Кавказ. Собар де, собар де. Значит, вот эти совпадающие все с арабами слова, они к нам приходят через ислам от арабов, а у нас их нет, да? Да, да, либо персизм это, либо арабизм. Это 100%. Не, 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 100%, можно говорить 100 тысяч раз. Религиозный практик, религиозный практик, йолун де тӀелаьцна дош ду. Язычество, вайнахское язычество вообще слово тазият не знает. У нас есть с арабами около 400 слов одинаковых. То есть это слова, которые мы в быту применяем, вообще к исламу там отношения которые не имеют. Конкретно слово тазият пришло его, конкретно и слово, ну, потому что помимо нас многие, даже далёкие от вайнахов, нах бу цара лелош дош, что именно в религиозных практиках. Царна деана ду через религию. Ну, тазият, это точно так же, если ты вглубь истории уйдёшь, точно, само слово, оно семитское, точно так, точно так, как и имя пророка Абдуллы, имя папы пророка, которое доисламское. Ты точно так же уйдёшь с этим тазият туда, и там оно будет сходиться с нашим каким-то. Не будет, это уже это сова, основа, это сова самая настоящая. Ну, у нас с арабами 400 слов, ну, к религии не имеющих. Конкретно это все лингвисты, Вагапов, Арби Войзун, даже он это признаёт. Он хӀун дуьйцу вообще? Да вай дош мила дош ду? У нас что за слово тогда? Вай дош ца хаьа суна, вай дош мила ду. Тезет — это стопроцентный арабизм. Вайниг ца хаьа суна. Не, 100% иза хьуна хаьа, а вайниг хьуна ца хаьа. То есть, если у нас какое-то слово совпадает с арабским словом, момент. Если у нас какое-то слово совпадает с арабским или тюркским словом, значит, мы его взяли у них. Такое, да, у тебя вывод? Это не я утверждаю, это большинство учёных утверждает. Со вац и дуьйцу верг. Это даже Не, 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 вообще, да, пускай он, большинство, какие учёные, арби учёные. Вагапов Арби, Хьажа, смотри, у нас, если с арабами или тюрками есть общее слово, которое на чеченском языке можно разложить его этимологию, у них нельзя, например, разложить. Но это мы почему-то у них взяли, получается. Это как? В религиозной практике это 100%. Погребение хулар цунах, хулил и ритуал хулил, это 100% арабизм. Это арабизмы все, вот в религиозных практиках почти 95% это все арабизмы. А склепа как хоронили тогда, если религиозно всё одинаково? Ну, это язычники хоронили, и нету никаких письменных источников, никто не знает, как там что было. Не знает. Ремарк, яйтийша, ремарк. Вай дешнаш доцца ду шуна. Обычно из одного слога хуьлуш ду шуна. ТӀаккха вай тезет олу, када олу, кад. И вайн дош хир ду шуна. Кад хир ду, Анис бой. Вот, скорее всего, кад хир ду. Ну, похороны боху, и хир ду, скорее всего. Ну, тазият — это стопроцентный арабизм. ТӀевиллар боху хӀун ду? Муха? ТӀевиллар. У дуй? У тӀевиллар. У тӀевиллар? А дуй, у тӀедиллар. Чукхоссар шен ден мери ду. И бархӀам, бархӀам лоцуш хилар, тера бархӀам ца буьйцахь, буьйцу, и до, дакъа дӀахьуш дерг. Хеза дера боху суна, хӀун ду ца хаьа суна. Ну, интересно, этимологию оцу дешан. ХӀинца 100% и Ӏарбошкара и хьаэцна аьлла бохуш утверждать деш волу сага, у него, значит, должны быть доказательства арабского какой-то этимологии этого слова. ХӀинца вай я, он совпадает именно тез аьлла, дуй, вот, именно отсутствие, несолёное или отсутствие соли. Тез боху. Это как раз с вот этим древним погребением связано, да, когда... А, шеца марзо ца хилар. ИбрахӀим, шеца марзо ца хилар ду и тез боху. Тиз бог, не, не, это с древним погребением. И вот, и как вот вывели они? Да. Цхьа хӀума хуьлу. Если это персидский термин, да, ты можешь, если он бакъ валахь, короче, мы логику признавать надо, не надо, короче, не юлить или что-то искать. Но обычно, например, и тюркский термин ду-кх вайн хьадаьхкина дуккха, короче, да. Цара на свой лад, как говорится, мой ордер, цхьа хӀума хьадохуш местный цхьа эквивалент, который похоже звучит, и совпадение хуьлу, и потом это становится этим. Такое тоже бывает. Например, итон кхел ю, как бы тюркский, короче, на тюркский манер, кали олуш. Ну, или слово юрт. А, юрт — это тюркское слово, да. Например, если у нас какое-то слово ламаз есть, например, бамус, у нас есть какое-то слово ламаз, примерно, бамус. И это персидское слово намаз приходит, то мы начинаем, оно, религия, как бы совмещается. И иштта, может, у нас было бы, есть свое слово, которое звучит точно так же, короче. И вот это совпадение. А оба они имеют какую-то, а у Персии, древний еще вавилонский, цуа. Просто у нас оно звучит как тезит, а там какая-то тазия какая-то. Иштта хила мега, это не обязательно. Ну, что подобное утверждать, цхьа письменный источник ечу, именно вайна, чтобы вай хилла аьлла, цхьа письменный, но вай яц, к сожалению, вай письменный ца хилла традиции, вай яц, вай дукха хӀума ца хаьа. У нас письменного нету, но у нас есть огромное количество склепов археологических, находок, ещё в 19 Ну вот как раз-таки в этих склепах никакого. У нас археология есть в большом-большом количестве, раз уж постоянно дакъуешь, а выкапывать. У нас огромная археология есть. У нас есть описание вот этих 19 века этих путешественников всяких, да, цхьа описывать деш, плюс ещё он дихьа, грузинизироваться дина уьш ма буй, вай нах ма буй, а вот тушениши. Там есть много чего интересного, короче. То есть тут нельзя всё-таки стопроцентно утверждать, но да, он персидский дош хир ду, скорее всего, если это, но, возможно, он просто местный тогда, на него наложился. И суна, например, и цергара хьаэца хилча, мне это не так новкъа дац, суна просто кхара хӀун деш ду хаьий, хӀара ша волу хӀара там историки, цхьа хӀун а динарг, хӀара нарисовать мел динарг вац. Кхара хӀун деш ду вай, совпадать деш хилча, сразу цуьнан авторство дӀалуш ю-кх вай, цхьа кхин а цергара хьаэца вай, дӀочергара хьаэца вай бохуш. ДӀо цхьана турецкий акче дош ду. ХӀинца вай маттахь вай ахча олу цунах. ХӀинца вай и шича а ду дош там. Оцу ахча, и ахча чу дуьллуш бохча а ду вай. Бахча ю вай. Цхьа массо а агӀо и, то есть можно склонять там этимологию любой приводить к этим словам, но это сразу, если у турков оно есть, им надо отдать. У персов что-то есть, сразу им надо отдать. Собур де, алло, 29-е. Иштта, цхьа жим хьажа а хьажи, царна и церан лаха а лахи, цхьа бух цу деш, и мича дешан тӀера цара хьаэцна ду, муха хьадогӀуш ду, цуьнан значение хӀун ю. Хача кхечарийн ю аьлла, тӀера Ӏаяьккхина, дӀаяла еза, еза. Вай йоккха дона саг яра чохь дона, суна дага а йогӀуш. Цо соьга олу, вало, кӀант, и бохча хьадала олий. Оцу бохча чохь ахча дацара, оцу бохча чохь цуьнан нуьйдарчий, цхьа кусокаш дона, тканевый кусокаший, тайнаший, цхьа хӀумаш чохь йолуш, цхьа йоккха, цхьа тӀехула шозза-кхузза дона, хьарчуш дона, цхьа тӀийриг санна, цхьа хӀума йолуш, буьххьехь цхьа, и, хӀун ю, пес тӀехь хуьлуш йолу цхьа, хӀун ю цхьа кист, хӀун олу цунах. И санна цхьа хӀума йолуш, хаза кечйина долуш, и дара цуьнан бохча. Я, ма аркъала. А дуьйцург полностью хӀума тегара гӀирс чу буьллуш, масийтта кепара ма хуьлу. ХӀума бакъ, ахча дуьйцуш дерг дац. Ас тхо ИбрахӀим саьлчина, да, Теса олуш. Цхьа хьан боху, цхьа гина йо, цхьа нохчи мотт бу, ченци арабизированный хӀума ду аьлча, вай цунна дуьхьал долу ди вай дац, цара дӀакхосса дезаш ма дуй, воху, раз аьлча, чу иккхина тезет вай дош дац, хӀокхахь хӀокхер ду. Теза де, деана и цаьрга олуша. Тхо варий дайша, хьо нохчо вац тхуна ца, цундела тхо эр ду ас, тхо варий дайша и дакъа дуй, цунна и туьха гергалчу наха, туьха тахана санна миччанахь туьха ца хилла, туьха дорогое удовольствие хилла. И туьха тӀуьха а тосий, и склеп чу охьадуьллуш хилла, и теза де деана цу нахе олий. И а элира, кад элира, када зудараш алара хьуна, хьуна ца хаьа. Тезета боьрша стаг водар, кад зударий бодар. Алло, 29, шуна тхуна шадерг дицделла ца мотту шуна. Цхьа чу лелха шуна яьдина церниг дарий, вай, собар де, ИбрахӀимин де, ша йиг дӀаса. Халиф, не переводи это всё в ругань и разборки. Мы хотим логику тебя, буха, короче, разобраться, короче. Я, это, короче, сатья. Ролл 33. Ахь, короче, хӀинца логика лоьхуш ма вуй оцу хӀума юкъахь. Как я понял, хьуна авторитет ю-кх, ю? ХӀу. Логика, авторитет ю-кх хьуна, гайна, бух, хьай логично спорить деш ма ву, вуй? Ну, сайн дагахь ву. Ар халиф чу веана, хӀумаш юьйцуш ву, иза сабуна. Всё, собар де, хьуна логика, авторитет делахь, и динца связанный вопрос, логика применять йо я? Конкретно, Алан, не, с подвохом ю хьайн вопрос. Я понимаю, к чему ты ведёшь. Конкретно, Алан, хӀу ала лууш ву хьо. Хьо бусулба вуй? Ву, да, мукъа, дера вуй. ТӀаккха хьан логики вообще мах бац-кх, тебя слушать уже смысла нет. ХӀунда боху ахь? Бусулба динахь иштта логика лохий ахь оцу, иштта, оцу тезет дош санна? Ну, трансцендентный хӀумаш цӀийна ас логика муха лохур ю, Алан? Там невозможно логику применять в трансцендентный хӀумаш. Трансцендентный хӀумаш ма дац и вай дуьйцуш, короче. Так, ну, конкретно боху ас, хӀу, что конкретно, хӀу боху ахь, хӀу боху ахь? Хьоьга ас Дела описывать ве ма ца бахий, короче. Я тебе, ислам — это конкретная религия, шайн баьзина тептарш долуш, тептарш логически, да, разложить де йиш яц вай. Нет, такой вопрос, трудный вопрос. Они думают, почему? Я просто понять не могу, историю, почему? Законно, логикой, всё, пух и прах разбить, это можно, а вот арабскую религию не трогать её логикой. Двойной ца хета, двойные стандарты. Собар де, это слово тазият, при чём тут, я применил не, это не я применил, это лингвисты, учёные, ца применить, ца причём, что это же не от себя это я говорю. Хорошо, хорошо. Это лингвисты, учёные, если скажут, что Мухаммед вообще не был пророком и на небо не мог летать, вообще седьмого неба не существует. Лингвисты, учёные такого не говорят. Они языкознание ю, языкознание ю. Хорошо. Конкретно языкознание. Историки, учёные говорят, что вот Мухаммед не летал на седьмое небо. Историки тоже этого не могут говорить. Авторитет бац. Я просто религиозный, так ложь, валя, ты не имеешь права. То есть в обычной жизни я не имею логику применять, Бог, да. Да, да, потому что хьо цхьа антилогичный хӀума тӀе тевжина, а другим говорит, ему, например, когда тебе, например, задают вопрос, ты можешь любой вещью отмазаться, короче. И вот я так чувствую, мне так кажется, я в это верю, бохуш. А от противника ты будешь логического обоснования ожидать. То есть это уже это будет называться двойные стандарты, чистейшие ещё. То есть, если я в лингвистике применяю логику, я и должен подобно применять в своей духовной практике, Бог, да? Да, конечно, конечно. Не в духовной практике, а вообще выяснение, что правда, что нет. Ну вот то, что я применял везде, ну, допустим, моя, следуя своей логике, мне всё логично кажется. Я не буду тебя поговорить. Ты себя закопал. Всё, ты закопался. Поговорите с ним, я немножко Не закопал, подожди, я же знаю, к чему это. Я тысячу раз, я, а хӀу мича тӀедалу гӀерташ ву. Цундела вот конкретно что интересует. Мича, хӀу вопрос. Тебе интересно было вопиющую, короче, неточность, которая здесь, я в чате была, её разоблачить, и хӀара бакъ, ну вот хӀара бух бу шуна аьлла, короче, привести какие-то логические аргументы и нас в споре убедить. Но когда то же самое в тысячных больших размерах встречается в исламе, ты это игнорируешь. И дукха, и всё. Ну, ас юха тӀаккха ма боху, это религия, это некая трансценденция, ас ма боху, где логику, с логикой многие вещи не, в смысле, логика там неприменима. Как это может быть неприменима логика? Религия состоит из огромного количества аспектов. Аль-Бураки, допустим, поднялся, как это логика объяснить? В 7 веке радар шерцери, чтобы его засечь, масала, и как вот это вот сейчас логика? Я это верю, так как он пророк, посланный Богом, абсолютом. Почему тебе так просто не поверить, что чеченский дош ду тезит? Не, это совсем из разных категорий, он что, видите. Тесла, Цуьнга, Тесла, Тесла, цуьнга гӀо даккхийтахьа соьга, цхьа жима. Реги, цуьнга цхьа жима гӀо даккхийтахьа соьга. Эз тезет ду. Со ара волуш ву шуна, къамел деш. Хьовсалаш, тезет ду дош, кадам бу. ХӀинца шиъ вовшах кхетта, ахь цаьрга тезет дина олу, я цаьрга кадам биний ахь олу, хотта, муха хотта вай? Соьга луьйш ву йо? Хьоьга, хьайга а чохь волчу нохчийн мотт бойуш. Кадам бар, кадам бар — это сам процесс соболезнования, а тезет — это сам процесс, ну, просто маттаму олсуна. Вай оцу процессах кадам олу вай, кадам олу вай, тезет олу вай, ши дош ду. ТӀаккха вай метта юкъахь и далахьа, и вай дош далахьа, ну, образно дуьйцу, цхьа развитие темы еш ву шуна со. ХӀинца шиъ вовшах кхетта, вогӀуш, хьо мичара вогӀуш ву? Ша тезетера вогӀуш ву со. ТӀаккха вукхунга ахь кадам биний цаьрга олий хотта вай, я ахь тезет биний олий хотта, муха хотта вай, ши дош муха применить дала цигахь? Вроде один и тот же процесс, двумя словами ала вай маттахь, но и гӀуллакх ахь дина ца дина аьлла муха хотта вай? Да, а эццахь нийса боху, кадам биний. Зудчуьнга а, боьршачуьнга а башхалла ма яций, хьаьнга а олуш ма дуй вай иза? Яц, иштта кадам, олуш лелош ду кадам вай, обычно. Кадам биний. Кадам обычно. Ну, короче, и тезет дош дуй, если вы его, цуьнан бух, вай именно и церан хилар, церан цхьа этимологи а хилла, цунна вай и хила а ца хилла. Иштта ши хьадоццу-те, в это можно поверить. А просто так, Ӏарбоши вай я, или персши вай я, персши ду, Ӏарбоши ду, и церан долуш вай иза доцуш, вай цаьрга и хьаэцна долуш. Вот это хренотень я не могу понять. 400 других слов Ӏарбошца совпадать деш ду вай. ХӀаваъ дош ду. Вай уьш уллехь болуш, дӀа а, схьа а цара кхечу къаьмнашка тӀе а лоцуьйтуш, тӀаккха цхьа уллехь хьовшен тӀе а боьлхуш болуш, цхьа общий хӀуманаш долуш адамаш кхиъна ма ду эзар шерашкахь. Конечно, и дешнаш перекатывали из одного языка в другой, но хӀинца ас далийна долу масал тӀехь вайга и тезет, и дош использовать ца дало, кадам бохуш долу дош дало, и процесс кадам олу цунах, тӀаккха и ша и выражение, соболезнование, кадам бар олу, иза и нисло, тезет цу юкъа ца дало. Иштта аьлла бахара аса, иштта цуьнца доьзна ду те аьлла. ХӀан-хӀа, цу ахь хӀинца изворачиваться деш, ну, ахь деш ду боху, дац, вай хӀинца изворачиваться деш, вайгара цхьа дош дӀакхосса дезаш дац. ХӀокху кхуза хьа а веана, цхьаммо Ӏарбошца цхьатера дохуш ду вай иза. Иштта болх ца бо со. Ас кхин цкъа билгалдоккхур ду, вай дешнаш доцца ду шуна. Дехьара-сехьара тӀеэцна дешнаш дукхахьолахь деха нислуш ду шуна. Санчо, ахь аьлларг нийса хета суна, но Халифас аьлларг суна кхин нийса долуш хета, эцарна деаниг а теза де ду. Цо йоккха смысл хьагойтуьйту вайна. Суна кху чохь дуьйцуш хезна суна и туьха тасаре хӀара вужа аьлла. Цхьана меттехь, цхьана учёнычо олуш, йо оцу чохь туьха тесна, охьаихина туьханаш дайна дац суна оцу склепаш чохь цхьана меттехь. Я туьха тосуш дӀавуллар бохуш. Туьха тесар бохург дац, царна деаниг а теза де ду боху. И ду цуьнан маьӀна. Ай, теза де цхьана хӀуманна тӀера хьадогӀуш ма дуй, то есть, Глубже ты должен копнуть, чтобы понять, и теза хӀунда хилла и де. То есть там, значит, и уже связано с этим, с отсутствием соли. БелхаршДукха хилара хир ду. ИбрахӀим, белхарш дуй, дукха хилара зударши ду. В любом случае, ца просто так дуй, ца дош кхуьссина дӀадахийта дац, эцера всё. ХӀинца, например, Ӏарбоши пачхьалкх шу 22. Цергахь дина а ду, хӀунда дина цергахь, вайгахь доцуш долу халачаш ду, значит, уьш дукхох бу, значит, цергара хьаэцна ду иза. ХӀан, хӀан, иштта дац иза, алло. Тахана хьо цхьа просто пустыня гӀолла лелаш, ержа а ержина, короче, цхьа я леш йоцуш, я тӀе Ӏедалан муьтӀахь хуьлуш, хьо дӀалелаш хилча, конечно, ахь в размерах воккха хир ву хьо, шадерг хир ду хьан. Иштта подсчёт еш яц ахь. Типа, если этих больше, значит, они, короче, у них давняя история, чем у нас. А мы какие-то вот здесь вот сейчас образовались, я. Мотт массо а старый хьабохуш бу, ещё Ӏарбо кхибигаш хилла, шумераш болчуьнгара хьабохуш мотт бу. Цара, кхара, маса, вай, маса хьаэцна мотт бу, цхьа мотт тӀера хьадодалла бу маса. С одного языка началось всё. Так что совпадение, всё, одинаковые языки бывают. Слова. Знание. Иза ахь аьлларг дуй, со кхуза Ӏаш волчу махка волу дона, египтолог вац, киншка язйина волу. Цо соьга аьлла дуккха дона, цхьа а тамашийна хӀума дац, тхан дешнаш, шу дешнаш цхьаьна тера дона, хезаш хилар. Вай дона орам, вай меттан орам дона, хӀума дуккха кӀорггехь бу дона аьлла. Вовшах ву кхузиг ду. ИбрахӀим. Хезо, хезо. ХӀинца ахь аьлларг дацара, хӀинца ас, учёныйш муха боху. ХӀинца и, масала, хӀинца тезет болу дешнаш сийна хӀинца Ӏарбой. Независимо дин дуй цаьрга, я дац цаьрга, любой лингвистический дош, этимология муха еш ю. Если есть письменные памятники, письменные памятники 8, 7, 9 века, церан ю, цара хӀолур цу, и дош ду цигахь. Кхетий, а вай дац. Смотри, если, смотри, собар де, собар де, собар де. Смотри, вот если у них это слово идёт в доисламскую туда, как бы, историю, дальше ещё, то там оно точно так же у нас тоже это корнями уходит туда. А говорить, что мы это у арабов вдруг откуда-то переняли, иза нийса дац. Если это чисто исламское религиозное слово, то тогда, да, уже чего сомнительно. Оно, скорее всего, 100%, потому что оно появляется после ислама, и дош, кхетий? Ислам, А, ты это должен, не, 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 ты это сейчас не из воздуха должен высасывать, а ты должен это проверить. Хьажа, хьажа, дийца деза. Скорее всего, и там туда-сюда. Ха, скорее всего, да. Вообще, даже имя, даже сам Аллах, он доисламский источник уходит. Даже Абдулла слово, имя отца пророка, который в аду будет гореть. Даже его имя в доисламское уходит, потому что он вообще с исламом никакое отношение Абдулла не имеет к исламу. Он вообще его, уже вообще его духу там нету, когда ислам только начинался. Раб Божий Бог, дукха, слово Бог, оно было, конечно, до ислама. Аллах, слово до ислама было Бог, Бог, дукха. Аллах Бог, Бог ца хилар ма ду хьан дона проблема ду в этом плане. Да, там появляется проблема. Какая проблема там появляется? Никакой проблемы не. Мы сейчас этимологию слова обсуждаем. От темы на тему. Аллах не переводится как Бог, Бог, амал ма ца олу. Ла Аллаха иллаллах ма ца олу. Ла илаха иллаллах ма олу. Вообще. Алло, Рол, Аллах и цӀе ю. Хабарш дийца, хьо лаьца, лаьца, хьо хӀотто, хьо лаьца, мискала, ялха ца веш, хьо там, а вы, ай, обсате, ладугӀур ду, ай, дӀаяйцу. Пошёл ты. Собар де, собар де, Халиф, давай, ну. Давай, вай. Хьа, цуьнца тӀаккха ма дийцал, давай, вай, нормально. Да, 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 конечно. Парол, ажа, хьайнца ала, ла илаха иллаллах, ала. Цу юкъе до, иллах ца олуш, Аллах олуш, ала. Ала просто. Ца ало иштта, ма боху. Има дай иш, я даг цун цӀе хилар ду иза. Хьажа, хьажа, Рол, хьо дукха вагӀар дон, цун цӀе ю и дон. А богга иллах ву дона, Ӏарбо маттахь. И ду хьан проблема дона. А хьо нийса ма бо, ИбрахӀимс дона, Абдуллах. Доисламское имя хилча, это название, это имя, имя собственное. Чего, кого? Вот этого Бога, Аллаха, имя Бога ихнего. Это хьо за языки къамел деш ма ву, как лингвист, дона позиция лаьцна. Сам подумай теперь. Я просто дуьйцу, я настолько ца алогичном, да, из язык, я со ца кхета, а бочу, как это вообще применять? Вала, со кхеташ вац. Юха, да, дика ду, хьан ца кхета, дика ду, хьан, дика ду, лол, собаре, со вон хьо санна цхьа цуман тӀаьхьа лууш чӀогӀа араваьлла еза. Дуа, кхин ма ца бо, просто дона, Ӏарбо маттахь дона, слово «бог». Прямой перевод ден цун дона. Бог аьлчи, иллах бог. Есть слово иллах, то есть, хӀолар цуно, сейчас как подобрать правильное слово, не знаю. Подбирать не надо. Тогда при чём здесь Аллах? Ну, Аллах, это, то есть, хӀолар цуно, артикль, юкъ цига, аль илла Аллах. Видите, Аллах, то есть Бог, Бог, да, единственный, один Бог, то есть христиане, которая, Аллах, дона, а которая часть из этого слова является, дона, Богом? Вот Дела переводится в прямом смысле Бог. Деус, хьакъар дона, латиняш бла хьакъар дона, правильно, прямой перевод Бог. А вот теперь, дона, скажи, какой правильно, вот прямым переводом переводится как Бог на арабском? Просто одно слово скажи, а не два. Аллах, ву Бог, Аллах. Арабские христиане Бога Аллах называют. Да, ну открой, дон, хотя бы ихний словарь, посмотри, дон, саваш, хьажан, дон. Тебе же Ибрахим сказал. Это вообще никакого отношения к этой теме не имеет. Это хӀун ду дуьйцу? Имеет, если ты начинаешь путать, хьажан. Когда есть множество, хьажан, когда есть множество чего-то, мы его обозначаем чем? Именем. Почему? Чтобы мы не путались. Что есть что, кто есть кто. Адамаш дуккха ду, мы все адамаш. Согласен? Ты же человек, я человек, и все мы человеки. Но мы почему-то называем себя именами. Почему? Чтобы не путали, к кому мы обращаемся, о ком мы говорим. То же самое, когда много божеств, их приходится именовать. И вот тут твой Илах получает имя Аллах. Кхетий? Так. Дика ду, а тогда почему христиане тоже называют Бога Аллах? Масала, цун, единственное, кхета единственное. А, да, она никогда не так его не называет. Дальше уже продолжают другими. Аллахи называют. Арабской Библии они его Аллах называют. Средневековые сеферидш буй, евреи. Даже, там лекции есть. Они переняли даже это слово, когда переводили свой Танах на арабский язык, они Аллах называют Бога. А шун дуьйцу, а? Роль, спустись на землю. Где-то жёлтую прессу почитал и рассказывал. Не жёлтая пресса, академической литературе ас юьйцу. Жёлтую прессу вы читаете. Открой арабско-русский, да, я не знаю, арабско-нохчий, да, словарь открой. Всё там подробно рассказывается. Ну тогда скажи, нет Бога, кроме Бога, Аллах. Просто скажи нам, вот давай мы послушаем тебя. Нет Бога, кроме Бога, на арабском скажи. Ла илаха иллаллах. Что тут непонятно? Который Аллах, да? Который Аллах, да. Это имя, чтобы я знал, о каком Боге ты говоришь. Это не имя, это Бог, Бог, да. Всё, это сейчас демагогия, не будем разводить. Всё, да. Да, не будем, давай, Рол, ты потом подумаешь, успокоишься, найдёшь источники, да, переведёшь, когда поймёшь, придёшь, хорошо? Как раз Мама, ты сейчас психовать ма де. Мы тут не психуем, латаш дац куча, валач дац, да. Экран поставь. Ух, хьагайта. Рассуждай, просто спокойно рассуждай, и всё. ХӀокху чохь дон хьуна хӀуьттаренна бохуш хӀумма дац хьуна. Потому что ты тоже можешь проверить это по источникам. С тазията, оцу Аллах тӀе хӀунда даьхки аша гӀуллакх, я понятно. Мы слово тазият обсуждаем, с темы на тему прыгать. Просто мы не можем одно выяснить, дона, в истинном свете, дона, не взяв всё это общее, он даже в общем контексте, ма ду, ша долу хӀума. Ага, то, что мы обсуждаем. Я же привёл пример, но если мы даже, давай возьмём другое слово, как я сказал. Суна хӀинца дагадогӀу, дон, вала кӀант бохча хьадаьлча, я никогда не ходил забрать кошелёк с чьего-то кармана, с какого-то кармана. Я точно знал, какой бохча она хочет, дон, йоккха саг, дон. Я приносил ей, дон, с иголками, хьола пӀелг тӀе буьллуш, дон, и хӀун олура цунах, цхьа хӀума мери, дон, наперстник. ТӀар. Иза шайга чохь йолуша, ас и хьадахьара цунна, дон. А теперь я могу щас убиться с тобою, орать тебе, кричать, что бохча — это там, где деньги, дон. Ахь бохуш, ас не, в современном чеченском языке бохча, кошелёк, кошель. Ну, мол ду, а юьйцу бохча, не обязательно тайнаш ду. ХӀуъа хила тарло цу чохь. Ахча хӀолар цунах, кӀа, хӀуъа, так, жима цхьа барсетка, олу цунах, типа барсетка. Не-не-не, это большая вещь. Это тканевая большая вещь, цу чу дона, цаьрта йолу, шу меца. Цу чу йоккха хӀуманаш ю уьш. Я понял, со кхета ахь бохучунах. Я видел тоже, ахь дуьйцу хезна суна. Ну, в современном чеченском языке бохча, Рол, вот в том проблема. Ахь санна соьца къуьсса дари дона, ахь хӀун юьйцу бохча дона, кошелёк дӀаяьлла дурак бохуш, шу чу гӀертар бар. А я-то по факту говорю. Это не ко мне. Успокойся, нервничать, Даша, просто разберись, почему ты не можешь сказать: «Нет Аллаха, кроме Аллаха», хӀунда ца олу дона? Нет Бога, кроме Бога. Бог достойного поклонения, один только Бог. Всё, и Бог. Нет Аллаха, кроме Аллаха, ала дезаш, вай Аллах дон. Нет Аллаха, кроме Аллаха. Это уже ты смешиваешь русский язык. Не-не-не-не-не, подожди. Арабский маттахь ма ду и ши дош дона. Иллаха ду, Аллаха ду. А, арабский, понимаешь, у арабского языка есть своя логика. Это у каждого языка есть логика. Конструкцию шу, словесную конструкцию шу, они по определённой логике. Которая из них, дона, точно переводится однозначно Бог? Иллах ду или Аллах ду? Бога, нет Бога, кроме Бога, Бог ду. Это применяя грамматику, хӀолар. Иллаха Бог ду дуй? Иллаха Бог ду, Аллаха Бог ду дуй? Не, илях конкретно, если брать одно слово илях, это божество, которому поклоняются люди. Божество, поклоняющееся Богу, Богу. Вообще, и тавтология мою, да, это что за тавтология такая у тебя получается? Это не тавтология. Причём здесь тавтология? Ой, ну как это, да? Какая, да? Она божеству поклоняется, Богу Бог. И хӀун ду вообще. Это какой-то смысл, да? Иллах Бог ду. Саваш, хьаяла, и дон словарь хьажа, иллах Бог ду. Аллах, илляха можно камень любой назвать. Ты вот илях, то есть то, к чему поклоняются, кхетий хьо? Хорошо. Олу бу, цунах иллах, допустим, цхьа идол ду, Ца олу вай цунах, цунах ца олу тӀулгах, ца олу вай дон. Оцу тӀулгах йина йолу форма юй, вот и форма. Вот это наше божество, олу, дӀагойтахь дон. Его зовут Аллах. Его зовут Аллах. Это божество называется Аллах, ала дезаш ву тӀаккха. Иллах оно называется, то божество, то, чему совершают ибадат. Ты сам потом почувствуешь, а дышь ты, да, он не Да, я почувствую, конечно. Дика ду, давай, давай отстранимся от Аллаха, аьлча дона, зашкаливать шу эмоций дона. Давай возьмём Зевс. Он бог? Зевс и бог, бог, ну да, верховный бог, божество, юкъе. Верховное дона, божество всего пантеона. Хорошо. И вообще ему принять дой за истину, что он бог? Ну, гипотетически, да. Допустим, бог. Гипотетически, да, ещё раз, он дин хийца бохуш вац дон. Вот он бог. Ну почему тогда мы с тобой его называем Зевс? Зевс — это этимология. Это индоевропейский язык, аютчик. А это семитский язык. У них немножко разная этимология, шкулти, словообразование, логика, холодно. Ну, Зевс — это индоевропейское божество и семитское, языки. Зачем это сравнивать? Это немножко разные вещи. Потому что, дона, вы стараетесь скрыть слово Абдуллах. Ничего мы не стараемся. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Абдуллах. Хьажал? Не-не-не, вы боху, арабаш боху ду, дона, хьо араб воций кхайш ма вай суна. ЛадугӀа, Абдуллах цӀе юй, хьо пайхамаре, дона, ден цӀе юй, хьажал, сабаре, и Абдуллах цӀе йоккхучу хенахь, хӀинца, дона, Мухьаммад вац, сас, его нету. Но зато есть у нас Абдуллах. Этот Абдуллах поклоняется, ахь ма-ярра перевод дича, Божьему рабу. Хуьлий вайшинна? Твой перевод. Да, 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 да. Хорошо, хорошо. Извини меня. Тогда какому, дона, богу он поклоняется? Можешь мне сказать? Здесь уже, хӀинца хьажал, на тот момент, масала, до ислама они поклонялись языческим богам. ХӀокху иллахаш буй, вот эти всякие идолы. Имя скажи этому бога, дона. Он просто обозначил его как бог. Это ты сейчас при переводе говоришь: «Абдулла, раб Божий». Я вот спрашиваю, а какому богу он поклоняется? Исе, этому Аллаху, этому Зевсу? Я спрашиваю тебя просто, вот какой бог? Вообще Абдулла или доисламский Абдулла хьуьйца? Допустим, ХӀинца Мухьаммад вина вац, он ещё не зачал его, дона, хӀинца вина вац Аминас, дона. Смотря чему он там поклоняется, тому богу он и, вот, каком, допустим, он назвал бога. Не бывает так, Савош. Это период язычества. При язычестве, дона, ты не можешь сказать, он просто поклоняется Богу. У них у всех есть имена, у всех богов. У всех. Тому богу, которому он, допустим, халитан, бог какой-нибудь у них, допустим, Pentium 4, халитан, бог, вот он ему поклоняется. Его илях — это Pentium 4, дона, Intel ву, Intel. Ну, Intel, неважно, неважно. Это название. Важно. Ты понимаешь, если ты разделяешь вещи вот так по именам. Бог Аллах, который послал Аврааму. Не, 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 не. Если ты разделяешь вот так вещи, дона, вай цхьа муди, тезет ти кадами. Понимаешь? А тут то же самое. Intel компания ю, а Pentium продукт ю. Понимаешь? Вот продукт. Нет, ты, я имею в виду название, не уводи тему, не уводи на Intel. Свободнее разбираться, дон, в этих, дон, в областях. Оставь это, дон. Давай обратно теперь ещё раз. Ещё раз. До ислам. Вообще Мухаммад вообще не родился, он ещё не в плане. Этот, Абдулла, дон, молодой человек. Он Абдулла. Ты говоришь, что Абдулла — это раб Божий. У меня простой вопрос тебе. Какому богу он поклоняется тогда? Какому божеству он поклоняется? Или богу? Вопрос тебе. Какому? Их там много. 360 там у них. Какому он поклоняется? Откуда я могу? Из 360 кому-то он поклоняется. Вот кому он поклоняется, того он и раб. Согласен. Вот, видишь, ты согласен, что их 360. Ну, давай, мы с тобой не знаем ни одного имени. Мы с тобой не знаем ни одного имени 360. Но мы с тобой точно знаем, что все 360 имеют имена. Почему они имеют имена? С религиозной точки зрения, масалан, Аль-Улят, те швы, которые этим были, в Каабе, божества, они когда-то были людьми. Хез хир ю хьуна историю, садичи, он хези. Они были Я знаю, чӀогӀа дика хили, возвысить били, потом перешли божества, да. Там не произошло, хете, вот так. Вот, хорошо. Вот хорошо. Почему тогда точно, да, говорится Абдуллах? Почему оно так сильно похоже на этого, да, на нынешнего Аллаха, да, на имя? Я Абдуллах, ну, семитский же, арабский же, мотт бу-кх, Аллах, слово, даже финикийский, да, даже финикийский, Бро, ты получил больше, чем надо, да, на логическую гимнастику своего ума. А дальше уже потом сам поисследуй, потом сам поймёшь. Асхайхубо. Когда много богов, когда много божеств, Абдулла — это не раб Илляха, раб Аллаха. Вот и боху ас, и цига хьавалуш ма ву и дон, чтобы он понял своей логикой. Рабб, Господь, хьажал? Рабб, Аллах, то есть Аллах, да, не спорю. Аллах — это божество, Бог, Бог, раб Божий. Христиане есть Абдуллахи, допустим, арабские христиане, они Абдуллахи тоже. Абдуллах — раб Божий. Ну, кого они под Богом подразумевают? Олура, ну, Иисус ву церан. А масала, даже и иудеи бу Абдуллахи тоже, они тоже Бог Авраама. Собар де, собар де, собар де. Хьан, видимо, хьан понятие яц цу хӀуман. Абд Аллах ду иза. Абд Аллах. То есть раб Аллаха ду иза. Абд Илах яц. Это просто хӀу ю иза. Особенность языка, она вот эти два слова, цу юкъера дӀа а долий, Абдуллах. По идее, оно, это два слова совмещённые. Абд и Аллах. Ну, абд, не раб Божий, раб Божий. Не, допустим, не, смотри, исламские христиане Абдуллахи тоже ведь были. Смотри, смотри, это не Абд Илах, а Абд Аллах. Понимаешь? Абдуллах. Да, да. Ну, это два совмещённых. Если там Абд Илах, оно вообще по-другому читается. Там именно логика языка, понимаешь, у тебя словообразование. Подожди, я тебе объясняю. Я тебе объясняю. Абд Аллах, боху. Самый лезгий суннат билгалъяьккхина. Абд Аллах, Абдурахман. То есть именно Абд Аллах, то есть раб Аллаха, не Бога, не Иисуса, не какого, именно Аллаха. Просто Ибрахим, а арабские христиане, да исламские, которых называли Абдуллах, они кто были? Я вообще такого не знаю, чтобы христиан называли. Иудеи были, допустим, Абдуллахи, которые жили в Медине. Нет, нет, вообще понятия нету, что так называли. А вот кому они тоже были Абдуллах? То есть Абдуллах кому, какой вот Абдуллах? Не, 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 ты какой-то пример приведи, что их так называли. Вообще, откуда ты это высосал? Как это? Ясрибские иудеи, Абдуллах цхьа хӀун динарг, Абдуллах цхьа хӀун динарг, хуьлура церан имена. Я просто не помню все эти имена, но они Вот проговори своими словами, что это доисламские, да, иудеи. У тебя может быть там, у тебя, смотри, смотри, у тебя может быть там какой-то Абд Яхве или Абд Самуэль, но Абд Аллах, христианин, еврей, где это? Мне приведи хоть один пример. Абдуллах христианина? Да, да. Ну, сейчас мне искать надо, сейчас. И вообще интересно, значит, вообще христиане, короче, там связаны с Аллахом. Они, значит, ему Мухаммад. Мило, Ибрахим, и боху, современные христиане, которые в Палестине, цара иншааллах олу, цара альхамдулиллах олу. Это все исламские, они их всех употребляют. Христиане олу, будучи христианином, иншааллах олу. Не, не, мне это не дается свою. Иза именно Абдаллах, что видите, буквально, и альхамдулиллах, и шан. ХӀире бац цара салам олу цара. ХӀире буй вообще, бусалба динахь болчу олу. Церан салам. Это говорит о том, что в какое-то время у них это как бы было. Подумай, прежде чем спорить, дона. И спорить ца деш, хьан мел йолу, дона, информацию переработай, пропустите. Это алогичная информация, мою, это, и алогично, я лахь, и муха, ладно, пропусти через своё критическое мышление, проверь, дона, по всем четырём законам логики, дона. А потом приди и говори. Потому что, хьажал, первое, дона, закон логики муьлханиг ду, алал? Как гегелевский логикам союза? Союз, он применяет ещё логику. Гегелевский логики, он ещё. Сабар де, тождество, дон, боху, дон. Закон дойзу он первый. А, вот. Дойз, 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 ага. Вот пропусти теперь Иллах и Аллах. Если я начал говорить про Иллаха, я должен закончить как? Об Иллахе. Если я начал говорить про Аллаха, Я должен закончить это предложение. Аллах. Если же я применяю два разных слова в одном и том же предложении, то это становится алогичным. Мы тебе поэтому и показываем, что ты нарушаешь первый закон логики тождества. Хьо ма ву кху чу ведар, логик, логик боху. Со логик, са боху логик. Цундела хьан второй закон логики дуй, жал? Ты же знаешь, что второй закон логики говорит о противоречии. Ты противоречишь сам себе. Ладно, эти три закона, а деталь сейчас не про логику. Три, да, ты что, четыре дуешь, да. Четыре дуешь. Четыре дуешь. Три, да, не путай. Ты этого даже не знаешь. Я тебе поэтому говорю, применяй все четыре закона логики, прежде чем кричать здесь, почему нельзя применять логику. Логику можно применять и нужно применять. И надо применять его в полном объеме. Цундела пропусти через свое критическое мышление всю ту информацию, которую ты получил от нас, от всех. Подумай, проверь, источники посмотри. Потом придешь и скажешь конкретно что-то. Просто я даже не знаю, что проверять надо. А что, я вообще понять даже не могу. Настолько я впервые слышу такие, Аллах, Иллах. Попробуй выйти из этой капсулы исламской, дона, и стать нормально, дона, здравомыслящим человеком. Тогда ты придешь к этому мнению, что Иллах — это Иллах, Аллах — это имя, чтобы не путаться среди множества. Аллах — это единый Бог, которому поклоняются. Все. Это все, это, Он единым, дона, назван после того, как родился Мухаммад, вырос, дона, стал, дона, милуй, дона, от Вараки, дона, признал, Варака ему известил, что он пророк. После, это ваши хадисы, это не мое, это не мое, это хадисы, это арабские хадисы, к которым ты тоже не имеешь никакого отношения, как и я. Но все же, если ты применяешь, то не надо отказываться от того, что ты применяешь. После того, как он стал пророком, он стал единым Аллахом, как бывшее верховное божество пантеона, дона, курейшитских, арабских племен богов. А их было 360. Ты не мог сказать, прийти к Каабе: «Я принес дар божеству». И все 360 жрецов на тебя смотрят, да. Какому? Нам? Кому? Аллаху. А, ну все, Верховному. Проходи, вот здесь твой Аллах. Ну, понял? Это сунха, это общеизвестно, это в самом Коране это даже есть. Мушрики Мекки признавали, что, ну, что Бог — это верховный, это как бы не секрет. Ты стоишь на ногах язычества. Все монотеистические религии стоят на ногах язычества, духовных. Ничего. О, аркъясси бохуш ду. Чохь вац со, суна очкиш доцуш ца го, тӀаккха хӀун яздина ду. Я просто не слышал. Поэтому религиозное объяснение ю тхан, суна хаьа, к чему ты это все ведешь, олура цунах. Я дойш ду ша дерриг, я все понимаю, но хьуна хаьа, хӀай, исламский, ну, религиозный, олура цунах, подход муха ю к этим вопросам. Что люди со временем все сами искажали, это все понятное дело. Если научно подходить, конечно, наука не признает никаких богов, она только видит письменные источники, исходя из, допустим, всемирный потоп, из шумерской, шумерский, из повести о Гильгамеше, ну, короче, шумерский, алло. Повесть о Гильгамеше, да, да. Но повторяющий, да, ноаховский, да, на прием, да. Какой прием? Вуй, Нух, вуй, мила ву, да, пайхамар, да, динарг дац спасение, да, и Гильгамеш. Там точно накладывается. Имеется в виду, что евреи, когда они находились в Шумере, цара перенять, что это записано, это понятное дело, это я олура цунах. И хӀумаш, ну, я, мы обсудим потом. Сабаде, Ролстон, не надо наваливать, да, наваливать, наваливать, накидывать, да, от этого ничего не меняется, потому что она истина одна. До рождения Мухаммеда этот его отец называется, он чётко дона произношение, я щас он саят произношение на арабском. ХӀокху ИбрахӀимс хьан ма боху хьоьга? У тебя уже есть звуковой дон, как это всё звучит дона, по фонетике дон, хаа ма хаьа хьуна, как это дон, имя звучит, имя отца его. То есть доисламское имя. Значит, где-то оно же применялось, этот Аллах дона. А где? Давай искать, где же дон? Люди приходили к Каабе дона, чтобы дать дар своему божеству. Ты не можешь просто сказать: «Я пришёл к своему Богу». Все тебя спросят: «Дурачок, к какому Богу ты пришёл? Здесь их много». И ты должен обозначить своего Бога каким-то именем, как Зевс, как Один, как Аллах, Минар, я не знаю, дукха бу уьш, я не знаю всех. Одним словом, я знаю, что он пришёл к Аллаху, пропустите его, он пришёл к верховному Богу с дарами, золотом, серебром, я не знаю, там, картошкой какой-то. Всё, его пропускают к его, дона, этому божеству, он приносит свой дар, каким-то образом ему как-то поклоняется, и всё, он уходит. Вот он. А потом он становится единым, никто не спорит, он становится монотеистическим. Все, дон, племена арабские отказываются насильно, цхьаберш принуждать беш, цхьаберш, дон, добровольно. Это их проблема, как они это сделали. Но то, что они отказались от 359 божеств во благо, дон, единого Аллаха, это факт, проверяющийся даже по их источникам, по косвенным источникам. Отрицать я шу сой. Это в самом Коране даже есть. Ты не отрицаешь это, ты просто зацепился за имя собственное, переводя его как Бог. Да, это не я зацепился, это академическая литература. Не надо туда. Не-не-не. Это, эти люди изначально тебе говорят: не применяй к вере людей логику человеческую. Так, дӀайолуш ю инсинуация, что дона. Вот тогда и начинается весь тот бардак, который мы с тобой, два здравых, современных человека, владеющих, дона, законами логики, не можем никак прийти к единому мнению. Ахмадор. Это же позор для нас обоих. Подмена понятий. Я не применил логику к духовной практике, я применил к слову Аллах научное знание. Это совсем разные вещи. Нет, ну ты сам же, дона, часть подтверждаешь, а часть отказываешься применять его, именно эту логику. Если ты его применяешь целиком и полностью, всех с его четырьмя законами, у тебя последний закон что говорит? Достаточность данных. Мы тебе его предъявили, просто сам подумай. Религии это неприменимо, религии. Оставь религию, оставь религию. Религия — это вера человека. Это всё. Это свободен. Рол, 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 подожди, подожди. Это одно. Но Абдуллах-то, да, он реально существовавший персонаж, а не религиозный, мифический, так же? Имя Абдуллах, да, человек, да, имя Абдуллах, да, это реально. Да, да. Амина же, да, он реальный человек. Да. Вот, ты не можешь отрицать объективную реальность. Я это не отрицаю, я это не отрицаю. Вот. Если ты не отрицаешь объективную реальность, то если ты, да, на объективную реальность применяешь здравую логику, которой мы пользуемся, то ты получаешь, что Аллах существует до ислама. Значит, и этот же Аллах, о котором сейчас говорит, или похож на него, или его двоюродный, дон, брат, или близнец, ну что-то очень похожее по буквам. А я что, отрицал, что ли, Аллах слово? То, что он существует. Вот, допустим, ханифы, слышал, единобожники на религии Ибрахима был. Что Ходи на другую тему, могу другую тему. Нет, оставайся, старайся оставаться в одной и той же теме. Это к нашей теме относится, это к нашей теме относится. Давай вот, когда ты говоришь, что ты веришь в Аллаха, я не могу, дона, вот взять и отменить твою веру. Я не могу. Почему? Потому что это твое субъективное вот такое, значит, мировоззрение. Я ничего с этим поделать не могу. На нем логика точно не работает, я 100% согласен. Но когда мы с тобой говорим о реальной объективности, в котором есть реальный персонаж, не мифический, вот он реальный, и его зовут Абдуллах, и еще Магомед не родился, У меня закрадывается большое сомнение, кому же он поклонялся, этот Абдуллах. Я отвечаю, если он был христианином, он поклонялся Христу. Если он был иудеем, он поклонялся Богу Авраама. Если он был каким-то язычником, он поклонялся Теперь смотри, Аллаху, я понял твою мысль, мы с тобой с полуслова друг друга понимаем. Смотри, ты пришёл, вот стоит пантеон богов, верховный бог Аллах. Вот смотри. И ты говоришь: «Я пришёл к Богу». Скажи, к какому Богу ты пришёл? Бог, любой жрец обворачивается и говорит: «Слушай, ты к кому пришёл? Здесь все бога, все божества». Все вот эти божества, которые тут, эти идолы, все это все ложь. Вот единственный Аллах, которого вы считаете Ложь, не оценивай человеческую веру, да, не давай им оценочное суждение. Если ты пришёл, вот я отвечаю, Да, да, ты пришёл, пантеон богов, ты же понимаешь слово пантеон богов? Я им говорю это, вот это все ложь, это с моей, субъективно, с моей точки зрения. Да. Вот эти 359 богов, это все ложь. ЦаӀ ву Аллах. Вот да, все, да, он только достоин поклонения. Это Бог Авраама, Бог Моисея, ну и по восходящей. Ролл, я согласен, что это все, дона, из категории веры. Я ничего против этого не говорю. Я тебе говорю совершенно другое. Ты не можешь сказать, что я пришёл к Богу. Сказав: «Я пришёл к Аллаху», ты не можешь сказать, что ты пришёл к одному, ко всем этим богам. У них все бога. Все 360, это все у них бога. Ты понимаешь? Эти все, это иляхи, они божества, они божества. Илях. Илях, цундела. Поэтому я тебе объясню. Вот ты уже ближе подошёл, ты уже близко подошёл. Ты близко подошёл к тому, чтобы сказать, что все эти божества, можно сказать, как илях. Но к какому конкретному богу ты, божеству подошёл, да? Тебя спрашивают. Я отвечаю, я же ответил. Ну, демагоги, я же ответил тебе. Богу Авраама, Моисея, Ноя. Это потом, когда уже Мухаммад родился, вырос, начал он проповедовать эту религию, он вахьи, это потом, мы сейчас не переходи, пока жив Абдуллах, мы с тобой говорим. Молодой Абдуллах, он даже не знает, что у него Мухаммад родится, что он женится на Амину, он ещё не знает. Абдуллах язычником был, судя по всему. Вот, вот она объективная реальность. То есть этот человек реален, этот человек реально поклоняется какому-то божеству, да, он Аллах, он дальше, иначе Ибрахим Бахр, он был бы Абд Илах, а не Абд Аллах. Понимаешь? Вот, давай теперь к реальности подходить. Вот этот молодой Абдуллах пришёл, молодой раб Аллаха пришёл к пантеону этих богов и говорит: «Я пришёл к Иллаху». Ну, понятно, ты пришёл к Иллаху, но к какому Иллаху? Ответь мне хотя бы раз нормально, по-человечески. Сейчас, нет. Если он, вот он пришёл, допустим, к Каабе, вот стоят эти 359 богов, низкие хаттарах. Из 359 богов я пришёл к божеству. 360. 360, где бац. Ну, все разные информации. Ладно, 360, халита. Вот у него 360. Ты должен пройти. А? Но на конкретному божеству ты должен положить свой хингал, который ты принёс в дар. Вот он, допустим, пришёл и говорит, Господь Аллах, он пришёл. Он говорит: «Один Аллах, вот я пришёл к тебе, вот хингал положил, масала, вот он это сделал». Но он, Абдуллах, вот как он, Абдуллах, он раб вот этого верховного, самый главный вуй, демиург вуй, у них как, разные ма хуьлу язычество, пантеизм хул, и как это назвать, ну, короче, где есть разные, допустим, Зевс, Мува, верховное божество и малые боги, бог, малые боги. И санум у них, как это, называется, есть одно верховное божество и мелкие боги. Вот он именно был Абдуллах, вот он был абд, именно рабом именно верховного этого самого Аллаха. Кхетий? А вуьйчул Абдул вуй? Он раб всех этих божеств, так? Всех 360. Нет, он раб конкретно вот этого верховного божества. Самый верховный, говорите, как, Аллах. И почему это Аллах тогда? Потому что Аллах — это самое верховное божество. Или в смысле, дошёл Аллах, он Вопрос. Как перекочевало это имя после рождения самого Мухаммада, когда он начал проповедовать про Аллаха? Перекочевало куда? В ислам боху, да? Да, именно, когда он начал проповедовать, ну, Бога, свою религию. Ну вот он стал утверждать, что все вот эти Ал-Улят, это все вот эти каменные идолы, они все ложные илляхи. Вот есть один Аллах, вот ему и поклоняемся, вот верховное божество. Видишь? Он единственный, но единственный Бог, достойный поклонения. Все. Представь себе, да, аш нохчий дона, язычество бу олу, бусалба нах. Но мы до сих пор остаёмся, дона, с именем Дела, который прямо переводится как Бог. У нашего Делы нету имени. Нету имени. Единый Бог, Бог. Леле, а ты сам же говоришь, что пантеон, говоришь, верховный, а потом ещё говоришь, что это Бог. Это не один из богов, Ватсон, это не один из богов. Он не один из них, он самый, он демиург ву. Остальные ниже, они полубоги, ду царах, ниже будешь. Любой христианин, если Абдуллах христианин, почему он Абдуллах? Можешь их всех назвать другими именами. У тебя на арабском есть слово «Иллах», применительно к верховному богу и применительно к более низкому уровню, да, божеств. Это у тебя одно слово «Иллах». Они все для тебя иллахи, как и для русского, как и для остальных, как боги. Для всех они такие. Но, чтобы, ещё раз говорю, не путаться в них, они придумали им имена. Очень простая мысль. Я не согласен. Иудеи, допустим, когда назывались Абдуллами, они что, тоже? Они были монотеистами, голосом, до ещё когда... Пока не привёл никаких доводов на вопрос Ибраима. Приведи. Подожди, ты ещё не привёл, это не довод. Бездоказательный довод, даже если он верный, извини меня, не принимается. Вот когда предъявишь, вот смотрите, ребята, вот так и так и так, получается именно только так. А олий, тогда я заткнусь и на эту тему уже поднимать не смогу вопрос. Потому что я не пойму, как это, да, она, христиане, арамейский христианство, если арамейский язык является чем? Корнем, дона, дальше уже хьадохуш волу меттанашна, дона, пока что вайна хууш дерг и ду, самый хьолий, дона, цунна исток ю, вайна хууш дерг, дона. Но дальше, дона, мы не знаем, что там было, но поймите меня, дона, правильно. Бог, он есть Бог. Всё, дона, остальное по именам, это, дона, уже боги. Допустим, Абдуллах ибн Маймун ву-кх, он стал мусульманином, но его имя, хӀолар цун, Абдуллах, он был ещё когда иудеем, он Абдуллах яра цун цӀе. Араб иудей вара-кх и. Абдуллах ибн Салам, еврей, живший во времена пророка Мухаммеда и принявший ислам, он не менял имя, к примеру. Таким образом, ты даже это Он ещё сын Салама, то есть ещё вдвойне это интересно становится. Да, причём здесь арабы, там, ислам, когда это и Ас-Салам, и Ар-Рахман, и Ар-Рахим, все эти божественные эпитеты, или как их правильно, всё оно там присутствует. Да, да. Где присутствует? Ибрахим, луха хаттар. А, хаттар дацара иза, масалан, просто вообще интересно доьрзу, если и Салам, там, Абдулла ибн Салам, и отец Мухаммада Абдулла, вообще непонятно долу, если Полный кальк хьаяхь долу, с иудаизма на ислам хьаяхь ши кхоккхо, своими же словами. Ага, он был иудеем, он был иудеем, Абдуллах цӀе йолуш, иудей волуш ву, кхетий хьо? Просто он был арабом, ну, не знаю, евреем. Когда был иудаизм, ислама не было, ты пойми тоже там правильно. Я знаю, что не было. Поэтому я хьажал, ты прослеживай свою аналогию, свою логику прослеживай. Если, дона, в Иудее, дона, и в иудаизме были саламы, боху ИбрахӀимас, рахманы какие-то были, значит, до появления ислама ма дай, когда они приходят уже в ислам, они уже имеют такие имена, значит, ты переносишь эту кальку с иудаизма на ислам. ЛадугӀу, а ты сам себя хотя бы слушай. Мы-то тебя внимательно слушаем, все. Какую кальку? А вот и чё? Как будучи иудеем, его звали Абдуллах. Его звали Абдуллах. То есть он был, имя назван, был рабом Бога Авраама, то есть иудейский бог, когда он был ещё иудеем. Ну, иудейский бог мила ву ала тӀаккха, иудейский бог мила ву ала, обозначь его. Бог Моисея, бог хӀолар цунах, ас аьлла кхоьга, бог Ноя и ву-кх. Иудаизм, Абд Аллах, Абд Аллах, хьажа, Абд Аллах, это не раб Бога, опять-таки же, повторяемся. Абд Аллах ву иза. Абд Илах вац, Абд Яхве вац иза, Абд Аллах. Вот цигахь непонятно доьрза хӀара. Как это так? Вот смотри, как мог дедушка пророка, который управлял вот этим языческим храмом в Мекке, чёрным вот этим, который сейчас чёрный, оранжевый, у котором находились 360 богов, который был главным жрецом там, как он называет своего сына Абдаллах? Откуда я знаю, как он его называет, почему? Ну вот, честно, наверное, верховный логик, почему он это сделал, я не знаю. Ну, цун шен дагахь, вот самый демиург вуй Аллах. Не полубог, а именно самый единственный Бог, Создатель всего сущего. В честь него сделан, чтобы он раб, вот, Мы не отрицаем, что он верховный демиург. Это совершенно другой статус. Мы с тобой говорим о том, что люди есть люди, но все люди получают имена, потому что много. 360 божеств тоже очень много со своим демиургом 360-м, верховным. Они все божества. Не можешь назвать. Уже цхьа ши сахьт дусла ду. Барт ма била, Дела борз дик. Ахь дуьйцучунах иштта хьекъал долу нах, иштта самон чохь болу нах кхетон. Кхеташ бу ахь хӀун боху, хӀокхо просто бусалбачунна просто ца кхета кеп хӀиттош, под ойла, под шланг косить деш, под дебила оьшуча, под иштта лелабеш бу уьш, беза борз. Ахь мел дукха дийчи, хаза дийчи, хӀара кхета гӀерташ вац. ХӀара хьан кхетам буй, и нахана нийса бац аьлла тӀуьллуг йита гӀерташ, хӀун молли задача яц, и юкъана. Ну, цхьа хӀума эр ду ас, беза борз. Дуй баий, дуй къарба мегаш болу нах бац. Цаьргахь хӀуъ нахана молуш яцар, ахьа цаьрга хӀуъ дийчи бесполезно ду. Стаг хила ма веза. Амин, дош дуй, такие, эй? Такие, да, такие. Беза борз. Стаг вац, стаг, стаг, зуда, зуда хила ма еза, буянаг буя ду, цӀеннаг цӀен ду. И хьоьга, и бакъо харцо къасто ваьхьаш воцу, даьхьаш доцу адам дац, цуьнга хӀуъ дийчи бесполезно ду, шен мара бац, боьрш боцуш бу. И дӀа Ӏоттабалц дӀавохуьйту веза. Ну, и дӀа Ӏоттабеллачул тӀаьхьа юха хьа а веш, йоьлхуш. Аллахьан мостагӀа. ХӀун яа динга соьца харцо йина бохуш. Кху чуьра цхьа хаттар дайтийша цуьнга. Маршо. Да, да. Вистхила йиш йолуш вуй? А, вистхуьлуш вац цара хӀокху кӀирнах, шен аз хазийтина, ца паргӀатдоккхур долуш вац, шен муьридаш. Ва со ма хӀокхунна правая рука ву бохуш, Хьарматета ма бархуз, короче, вистхила буре анте цигахь. Эбре, со ма хӀокхунна правая рука ву бохуш вуй чу TikTok чохь. Суна иццал се дарж хьалдаьллий ца хьара. Бичкирийш, пхьарматеташ хинуш ву кху чохь. Это иш воинственный. Ладно, вистхила вариант хьаьрчна. Микрофон летту, Халиф. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейна ва алейкумус. أهلا وسهلا يا أخي، كيف حالك؟ По кайфу хьалак. Ибрахим, кайфу по кайфу, ала. И барахъа как раз по кайфу, ала. Дика аьлла, Мурад. Долу цу капсул чуьра дона, объективно реальность кхин ю шуна дона, сехьа довла. Лела оцу чухула дона, это сказки дона, действительно, абсолютно алогичные, абсолютно не связанные с этим здравым нашим человеческим разумом. Дитиш дона, хьан хьадовлай. Эккхийти шайн гондахь йолу и дона, мыльный пузырь. كيف حالك يا أخي؟ كيف حالك؟ Султан, мичахь ю? Дер борз, борз, пропаганда, чӀогӀа хӀума ю. Салам эр дара, маршалла ду массаьрга. Реклама дӀайолаелла. ХӀинца царна хьалха выслужиться дан гӀерташ, чу къийса нах бохур бу шуна. Выслужиться дан гӀерташ дуй, гой шуна, я как стараюсь бохуш, дац. Ша гайта гӀерташ нах хир бу, цундела малар къийса ца къуьйсуш. Хаза хуучу вац. Дела, дика дара, маршалла, Икрам. Пока цхьа Ӏелам таг вогӀуш вац, кху цхьа жимма. Ну, Ибрахим, бохург ваьлла хета суна, хӀинца уже Ӏедало цӀахь дуьйцуш хилча, тӀаккха царна хьалха цхьа выслужиться дан воллуш ву ша аьлла дуй. Цхьа нах бойур бу аьлла хета-кх суна. Вай цхьа жимма тӀах аьлла хьайзи, уьш меттах бовла безар бу. Вай тӀах меттах доьлла а долуш, уьш Ӏийш йолуш бац, они должны будут два-три раза обороты прибавить. Вай жимма тӀелой церан кхин сов яла езаш хир ю. Просто вай жимма дӀахьой хӀара болх буй нормально. Къахьега дезар ду-кх церан цхьа лишний обороташ еш хьоькхуш дуй, мотт хьакхаерча, ша гайта хьаькхча, иштта гой шуна ша чу ваьлла цаьрца къийсар бохуш. Дан дезар ду-кх церан. Со вели. Дезар ду-кх церан, хӀунда аьлча уже вай дуьйцуш хилча, они старались раньше нас замечать, хотя даиман чохь бохкуш бан, представь, разный отделашкара нах бу ховш, но бийца ца лаьа, хӀунда аьлча нахана хазийта. Ахь тага хезча и минуте хӀун бах те цо, всё равно ладугӀуш нах ма хуьлу. Шен хезча цхьаволу таг шега ца дуьтуш олу-кх, Дела, эца ладуьйра, ша иза-м нийса ма бара, хӀо меттехь бакъдерг аьлча сомненеш яра шен, но эца нийса ма бара цара, аьлла, га ма гой. В споре рождается истина олуш ду-кх. Вай дан-нанна а ца бохуш, вай всё, хӀунда аьлча шайн нийсо цаьрга гайта еза, вай нийса, вай гайта еза-кх. Но суна цхьаммо хӀара дӀадоладелла, хӀинца хьалха санна игнорировать деш дера Ӏайла дац. Но даиман хьуна цхьа маха Ӏуьттуш хилча, вроде ты стараешься, цхьа дуьхьара хӀун ду те аьлла. Но даиман Ӏитталуш хилча, вай хӀара Ӏайла ма дац аьлла. Вай маха бац Ӏуьттуш дерг, действительно, кхара дуккха ахча дайина ма дай, нах эгӀош хьабохуш, и адам дац. Царна цхьа дийца ма дезий кхара. Ахь муха дуьйцу? ХӀа, до, и вай бохуш ца дийца церан, кхин дийца хӀума дац. ХӀа, до, цхьа боьха хӀумаш велла бохуш дац. Хочешь не хочешь, бийца безар бу церан. Дистхила шу. Нехан цигахь хӀун дуьйна, цхьаболу нехан хьо кхеташ хилчий вала меттиг ца хуьлу кхара. Вроде хьан кхеташ ву, но царна лаьцна ву. Ошейник ю хьуна тӀевелла уже. Болх беш ваха дуккхера дуьйна дан Ӏелара. Ахь цхьаьна харцо йина хуьлу, таг хьийзийна хуьлу, вийна хуьлу, хьан дас цхьамма лелийна хуьлу. Дуккхера дуьйна дан и хьан дохуш хуьлу, хьан тан, ты сам видишь, что ты раб уже. Раб ву хьо, вала меттиг яц. Ахь цундела загонять бо цара цхьа нах болу меттиг йоцуш, я караван хуьлу, цхьа а иштта, я хан тухуш хуьлу хьуна, хьо чу вуллур вац, хӀара ду, важа ду, сайца хилларг дуьйцу ас, допустим, чу вуллур вац, хӀара хир дац, шозза ФСБ-ца хилла соьца къамел бац. Цкъа перед судом хила, вуьшта вербовать дан гӀерташ хила. ХӀара нах раппо цхьа цумаш Ӏиттало, и яккха вала меттиг ца хуьлу. Допустим, хьуна 15 шо хан ду, а вала меттиг яц, цхьа къойла юьхь. Ну, аккха хьуна чохь цаьрша дийр дерг дуьйцу. Вай дӀакхачарца чохь камера чохь хьоьжуш хир бу хьуна олий. Аккха къойла юкъа хьуна, хьуна вала меттиг ца юьту. Вроде хьо кхеташ ма ву, вала меттиг яц кхача. Иштта ду кхара хӀума. Ветеран, и дуьйцуш ошейник аьлча, и цхьа кино дагех суна, цуьнан название дага ца йогӀу суна. Хьо Джет Ли чохь волуш ю-кх, и цхьа Джет Ли, цхьа ошейник йоьллина ву-кх, оцу цхьа накъосто лелош ву-кх, и шена луург дойтуш, и ошейник дӀайоьллича, полный послушный хуьлу и, и ошейник цо хьан ма яьккхинехь, короче, цхьа зверь хуьлу-кх цунах, дац цо давай олий тӀе а хоьцуш. Йо, тӀаьхьара иштта цхьа шеконашка воьди, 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 тӀаьхьара самоволей, короче. И ошейник шен дӀа а йоккхий, и шен хозяин уничтожить ву-кх цо. Иза ду-кх тахана хӀинца вайгахь дерг, арабский ошейник ю вайна тӀехь йолуш. А управляет русский. Мурад, мозг цунах тоьхна ю ошейник. Иштта лаг тӀе, куьйгаш тӀе хилар ду, когаш тӀе тохар, оковы на ногах там, на руках бывает. Но вайн тоьхнарг мозг ю. Мозг хьан лаьцчарна, уже хьан движенеш хьоьга хьайга лелайойту, хьуна ошейникаш куьйгаш тӀе, когаш тӀе еттачу массарна гур ду, что ты окован, что ты не свободен. Но хьан мозг тӀе туху, тӀаккха хьайн куьйгаш, когаш, цунга шега дойту-кх хьайн луъучу агӀор. Он тебе нужен. Мозг тоьхна ю-кх вайн. Вот и вирус ю вайн, и вирус мозг кхетта ю. Вот метта ца ваийта, мозг кхетталц, представь, у тебя мозг не йот. Цунна ца хаьа шена дерг хӀун ду. Да, да, ветеран, зомбирование и чӀогӀа страшный хӀума ду иза. Адам дац, ты не можешь ему ничего доказать, хӀунда аьлча цунах зомби хуьлу цунах. И цхьа волна, ша-шена цхьа волна кхета езаш ю цунна самойл, цхьа зацепка хила еза цунна самойл. ХӀинца и дӀадийцчи, хӀинца и религи хьокъехь дерг дац, и доцург вайна иштта марздеш, хаздеш, иштта оцу тӀехь хьерадеха вай, оцу тӀехь хьерадеха управлять деш ду вай бохург. И эттехь ца дуьту цхьацца болчара. Этому есть пример, коммунизм яри, хьуна дага ма йогӀий, вай хенарчарна дага ма догӀий. При коммунизме до такой степени и чуйоьллина цара нахана, шен да, шен нана а даже сдавать беш, байа а бойуш, до такой степени оцу тӀехь зомбировать ца дина, хьера а бевлла шаьш лелош дерг боккъална цхьа дика хӀума ду моьттуш, оццул хьерабевлла лелла ма бу и нах. А тахана хаьа-кх и уже ма-дарра хьан гучудаьлчи, тахана хаьа-кх и мел боьха идеологи хилла. Цу хенахь шен да а, нана а дӀалуш хилла-кх Ӏедале, хӀара оцу коммунизман дуьхьал ву бохуш. КӀанта а, йоӀа а шен да-нана дӀалуш хилла-кх до такой степени хьерабевлла цу тӀехь. Ойла воло, хьуна хаза дуьйцуш хуьлу. Ты проходишь школу, цигахь хала хуьлу цигахь. Вахьа, я цхьаверг ву, лале, ве, дукха хӀумаш ловш хьан воккху. ТӀаккха хьайна къамел деш верг, хӀокхо дуьйцуш ма хаза дуьйцу кху. Ма хаза дуьйцу. КхидӀа хьежа волу вечар хӀун стаг ву хьажа, цунна зарплата луш верг мила ву хьажа кхо. Хьуна дуьйцург зарплата луш верг мила ву хьажа кхо цунна. Вроде дин дуьйцуш вара, хӀокхунна зарплата луш верг вообще цхьа дин хӀума, хьан къоман мостагӀа. Дин какой цхьа дин лелош вац, цхьа хӀума дац. Хьажа, спецслужбаш хуьлу, кхиниш хуьлу, хӀара стаг, хӀа-хӀа. Кхин хьалха иштта дила истори Ӏама йо. Цхьаъ Ӏама кхин. И хьалха иштта нах иштта болх беш хилла, иштта хилла кхара. Иштта хьадохуш. В конце концов, Оконцовки точка ру хуьлу боху ахь, шадерг. Цунна дӀахьаьжча, хӀара мила бу хӀара дин дӀакхоьхьуш берш чохь, ма беттах бойлуш, бохуш, ма ву, ма хаза дуьйцу кхара, ма мел чӀогӀа дӀахьаьжча. И хӀун нах бу те хьаьжча, царна и зарплата мичара догӀу, церан контора мичахь ю, офис мича ю, мича боьлху уьш. Мел долу кего волавелча, и хӀотта хьан вийна хьажа кхо. Допустим, хьан юьртара хьан хӀоттийна хьажа. Кхеча, мел бу, хӀара ду хӀара дин, хӀа. Юха истори дӀавоьду, цара хӀун лелийна къаьмнаш. Юха воьдаш, начало йоккхучу Магомед тӀе кхочу кхо. Магомед тӀе кего волу-кх, Магомед хӀун стаг хилла те? Ничуть не лучше хӀокхарел. Иза шен там беш, шен лелла стаг ву-кх, шен дегӀан там беш. Шен яарна, маларна, мел шен гонахьа жоьлгашна, вай, аьлла. Козел хуьлу, цунна тӀехӀоьттина баранаш ю, вот. Есть стадо баранов, который идёт за козлом. Ну, вот цхьана козел елла, этот, ну, я не баран. Сан ойла йиш йолуш ву. Логика Ӏамо йиш йолуш ву. Ойла ю-кх. ХӀа, до хьалхаваьлларг мила ву го-кх. Магомед хьалхаваьллора, тахана хьалхабевлларш муьлш бу, хьо хӀусса-кх. Ничем не отличается, ни лучше, ни хуже, только могут быть хуже, бакъдерг, цул вон хуьлийла а дац. ХӀунда аьлча цо дина зуламаш хӀокхаьрга далур дац, при всём желании. Цо на миллионы, миллионы нахана зулам хӀокхаьрга далур дац. ХӀокхаьрга Нохчийчохь дийр ду, Нохчийчу болу молланаш, а цо дукха нахана дина. Вели со. Халиф аьлчи, ветеран, тахана халифс и цхьа хӀума чӀогӀа дика элира, султанний хӀара шиъ чучча тухуш вара, как обычно. Юха султан шега кхунна Ӏоттар еш иштта: «Хьо хӀинццалц Иштта бусалба дин тӀехь волчу хенахь, хӀун дина? ХӀа, хӀинца хьо цунна динан луьйш ву, хьалха тӀаккха и дин хӀунда лелийна, цу тӀехь иштта чӀагӀвелла лелла ма ву, туда цхьа элира цо, и аьлча, иштта цу хенахь иштта хӀунда вара хьо, хӀинца иштта хӀунда ву хьо аьлча. Ша цу хенахь нахе ладоьгӀуш вара ша бахархо. И дешна нах бу бохуш болу лицемераш буй. Цаьрга ладугӀуш вара ша, цундела вара ша. А тахана ша хьош ву ша цуьнга. Цхьаьнгге ла а ца доьгӀуш, ша изучать деш ву ша. И хила дезаш ду цигахь. Вай ладоьгӀуш ду, иштта нахе ладоьгӀуш ду вай, ваьш интересоваться деш дац оцу хӀуманна. Иццалга иштта ла а доьгӀуш хьадаьхкина ду, и дуьйцуш Ӏаш волу со а ла а доьгӀуш хьавеана ма ву, и Ӏилма хаьа бохуш, деш стаг ву, ва хӀун динарг ву бохуш, шайх ву, 20 шарахь, 30 шарахь деш стаг ву и бохуш. Цаьрга ла а доьгӀуш хьавеана ву со бала а боцуш, копать деш. Цо примерно цхьа тема юьйцуш вуй оцу религехь. Вот оцу темана интересоваться ца дина ас, копать дина, массо а меттехь хьадисаший, суннатший, там, Къуръан чохь, массо а хьажа хьаьжа именно и тема. Уьш шайга собрать дина, сопоставить дина, цигахь хӀун ду, мила ду, иштта сан бала ца хилла, окхо хьадуьйцу дуьйцург хьа а оьцу, короче, и лар тӀехь ца хилахь, и нийса ца хилахь, цунна хир ду и къа а бохуш, цунах сайна оправданиш еш дац, иштта хьавеана сан. А тахана хьо, и хӀума эц хьо, тӀаьхьавала волавелча, хьо цу чу копать дан волавелча, совсем ас и ялош йолу, и сих-сиха ялош йолу пример ю, Ленин ойла санна стаг вара бохуш тхуна школехь чу юттуш хилла йолу пропаганда ю. Иза ю кхара чу юттуш ерг дац, иштта цхьа хаза-хаза хӀумаш дийца а дуьйцуш, и боьхалла иштта тӀехьа шайна тӀехьа дӀа а лечкъош дац. А хьо чу а ваьлла, хьо и копать дан волавелча, и ша йолу боьхалла ю оцу чохь йолуш йолу. И хьан гучуйолу, тӀаккха а ойла йо-кх цу хӀуманна, нохчи волу суна тахана боьха хеташ долу, оьзда доцуш, товш доцуш хеташ долу хӀума, суна а хеташ долу хӀума и Далла ца хоьтийла дац, тӀаккха Делера и боьхалла хуьлийла дац. И адамо придумать йина боьхалла ю олу, оцу тӀе вогӀу хьо тӀаккха, кхетий? ХӀинца, Мурад, хӀинца я заметил по себе, что чӀогӀа и дац, ну, просто сайца заметить дина, хаа ма хаьа хьайца. Иштта даиман иштта и хӀумаш дац. Цхьаьна ца догӀуш, ах, хӀара хӀун ду те, хӀунда аьлча цхьа сай хӀуманца чекхвала гӀерташ, тӀехкъе гӀерташ, ткъа наха леладой, тов, хьаьжча, и хьанца ца догӀу хьан, и хӀумаш дац хьаьжча, цхьа ойла а ца еш. ТӀеххӀиттина нах буй, цхьа ойла а ца еш, хӀума а ца деш болу нах бац, цхьа тӀеххӀиттина. Ойла е а ца лууш. Цаьрца ца догӀуш нисло-кх хьуна, сай хӀумаш гина-кх суна. Но цхьа яхь-юьхь, гӀиллакх-гӀуллакх долу нах бац, цаьрца вай, олий, цаьрца вай. Букъ вайн юкъа. Но и лай амалш йолуш нах бац, цаьрца. Ойла е ца баьхьаш, ла ца лууш, иштта тӀе а хӀиттина, дӀабоьлхуш, нийса ду, дац, и нийса дацахь, мага-мигаш хӀун дийр ду вай бохуш дуй, хӀун дийр ду вай? Но тӀехь хӀуттур вац, дӀа ма вон тӀе а хӀотта. Ма хӀоттахь цунна тӀехь. Иштта нахаца сайн хӀума ца догӀуш хилийла заметить дина ас, но вай хӀокху чохь гой хьуна, ойла а еш, кхета хӀара хӀума нийса дац, хӀара хӀума бакъ ду. Бохуш йолу нахаца, хьуна хьайн меттиг карайо-кх хьуна. Но цхьа ойла а ца еш, вай и адам дуй, быдло еш новкъа ду-кх вайн. Еш ма ю целенаправленно, ахча а дойуш, хӀума а дойуш. Эцу стагана диъ-пхиъ бер долуш волу стагана цо хӀун дан дезаш дара, Ӏедало? И бераш кхаба цунна аьтто бан беза, иза бераш дешийта аьтто бан безара, и цхьаьнгаш хилахь, цхьа хӀума хилахь лечить-то, кхечу-м аьтто бан безаш. И мел долу дита а дитина, маьждигаш дина, хьуьжарш йина, кхин хӀума а дац. Къам иштта дехир ма дац, туьйранашкахь къам даха, тем более тахана цивилизаци дӀайоьдуш ма ю. Ахь цхьана шарахь школехь ца дешахь, аттестат дина, цунах уже всё, не догонит, программа дӀайоьдуш ма ю. Но хьуьжарехь доьшуш долу бер ву, школехь ца доьший вайна хаьа. Сайн цӀахь гина-кх цу эха шарах бина-кх ас хьуьжарехь. Хотя тренер болх бина ас цига, спортзал яц-кх цига гина. Но я это всё видел. Иштта эцу хӀумаш долу лакхий, бойла а ца хилла, дӀавала а везара, уже эццахь беш со муха дӀаваккхар вара те ца хууш. Они довели, что мне самому пришлось уйти. Кхин ара а ца волуш, всё, аьлла, баьхкинчу, всё, туьйра ду, аьлла, дац. Всё. ГӀуллакх ца хуьлу кхунна аьлла. Иштта ца беза нормально нах, нет пророка в своём отечестве олуш ду-кх. Хьайн махкахь ди. Ютара. Аш шимма дуьйцуш дерг дац хӀинца, аш шимма дуьйцуш дерг. ХӀорш, и хӀума шаьш доьшуш бац, шайга дац шуна чохь, цхьанна аят чохь. Я ламаз хьахийна дац шуна чу а довлий, шаьш деша бохуш лаьтташехь, и цхьа мудак чу а яьккхина, суна хӀумаш дийцина, со ара а кхоьссина, юхане со чу вала, хьаллатве аьлча, хӀокху шаьш Аллахах тешаш дац, Къуръанах тешаш дац боху, Муса вац цхьа мулит деш волу, цунах тешаш шаьш боху, ладогӀа просто. ХӀума оьшуш дац суна доказать дан хӀокху. Суна-м доций хаьа суна, эццолтийна а доций хаьа суна. Ахьа мел чӀогӀа хӀуъа баьхчий, тхо Мусах тешаш ду, цо аьллачух тешаш ду. ТӀаккха тхуна оьшуш дац кхидӀа долу ахьа дуьйцун дерг. Бехк а ма билла. Муса, интересно вуй, ва? ХӀара кхиниг хӀоттахь, цуьнан метта цунах тешар бу уьш. Уьш цхьаьнах тешаш ду, иштта цхьа авторитет еза царна. Иштта цхьа тешаш бу. Со стороны цхьа доккха бер дац. Цхьа доккха бер дац, и санна иштта къамел, цхьа со стороны цхьа мехаза. Во, во, во. Ветеран, и дац цигахь дерг, и теша. Оцу тӀе ховш дар ду цигахь важный дерг. Оцу тӀе ховшийна ма ду вай, и ду цигахь самый кхераме дерг. Хьо цхьаьнгге ладегӀа дезаш ву-кх. Хьайн ойла хила езаш яц хьан, хьайн хьекъал хила дезаш дац хьан, хьо цхьана хӀуманна тӀаьхьавала, тӀаьхьакхиа йиш йолуш вац хьо. Тебя зомбировали, что ты должен кого-то слушать. И ду и опасный дерг. Оцо дина ма ду вай талха. Быть личностью, надо убить себе раба. Хьайгара лай ву, и хуьлуш ву массара. Хьоьхь лай ван гӀерташ. И хьайгара лай вуй ахь? А лай боху цхьана тӀе а хӀоьттина, ойла а ца еш, цо бохург, цунах цхьа таг вина хьайх ца веш. И ахь вуй хьайгарчу кий лай, тӀаккха хьан ойла ян езаш хуьлу, хӀинца ас хӀун дийр ду? Эхь! ХӀан нийса дийр ду те, нийса ду те, дац хӀара дечу галвер ву те, я юьхьӀаьржа хӀуттур ву те со? Муха хир ду хӀара? Ойла ян езаш хуьлу хьан. ТӀаккха атта дуй, ца ваьхьа хьо. ХӀунда аьлча Ӏедалца хӀума оттаделча хала хуьлу, балхара дӀаваккха, схьаваккха, тӀаккха хала хир ду суна, чекхвалур вац хӀара проблемаш хир, ца ваьхьа хьо тӀаккха. А бакъ ду, дац, цхьа харц а, иштта цхьа хитрость ю, чекхвала хьажур ву со, дуьхьалий вер вац суна, цхьа чӀогӀа цхьа мотт хьоькхуш, иштта мотт юьтур дац, иштта цхьа аккуратно, цхьа нана гергахь цхьа таг вош санна чекхвала хьажур ву со, но таггам хир вац, иштта цхьа моттарнаш мийр ю ас бохуш дац, иштта цхьа хитрить деш чекхвала гӀертарг, иштта цхьа нохчий ву со, бусулба ма ду вай бохуш дац. Не, не, ца дац. Боьхалла юй? Цунна оценка яла еза. Динехь боьхалла юй? Оценка яла еза. Цундела оха ца леладо, цундела ца мега, хьайн лаахь де, хьайн лаахь ма де, бо. Не, не. Оценка ло боьха хӀума. Хьайн лаахь боьха хӀума де, ца де аьлла дац, боьха хӀума лела вац ца олу. Тем более къоман юкъехь боьха хӀума даржа дойла яц вай. Хьайн лаахь леладе, ма леладе, цхьа хабарш дийца буьйлало кхуьрш. Дистхилш, дика дийций аса. Аса суна хьадаьхна долу такие дош дац, цо суна мел чӀогӀа долу гӀо дийр ду хаьий? В том плане, что дона сайга хьадуьйцуш дерг сразу дона через критическое мышление пропускать дийр ду бе. ХӀунда аьлча царна эш ботта дона бакъо йолу дела сайга. Вайна хаа ма ца хаьа, борз. Оказывается, бусалба динехь дуй бууш эш ботта мегаш хилла Аллахьан тӀехь, Къуръан тӀехь. Ну, просто шен интерес яц, интересы мусульман, религии, шен личный выгода тӀехь дуй баа, дуй къарба мегаш хилла. Вайна хаа ма ца хаьа. Иза вон муха элира, Ахьмад-Хьаьжа вац, тоже любитель Корана и Сунны, наша конституция — это Коран баьхна гори, фарзал Ӏайн ду ара а долий, жихад де баьхна. Цо бахара кхин Шамилга. И дуй баар иштта, ма-дарра хӀун ду хаьий, хӀума доцу ма хилла да, пайда боццуш даьлла, дӀагӀур ду бахара цо, дӀа нахана хаийта йиш яц, но хӀокхахь охьабеллан бух бу, и къарба мегаш ду аьлла. Представь де. А тӀаккха нохчо хӀунда ца дийцина аса? ХӀорш, представь де, вай Къуръан тӀехь хӀумаш тӀехь дуйнаш а дууш, шайн интерес чекх йохуш, вайн тӀуьллаг йича йилале лоруш вайн юкъара суьйле яц. Алле дац, де, кхин гӀуллакх ца хуьлу цунах кхидӀа. Хьан воккха ва со, Халиф. ХӀинца цӀахь волчений хила иштта бу бохучаьрца къамел дан деза-кх сан, цӀераш ца яхарх. Сайн тахана коьрта чохь дерг дуй, Тахана суна иштта хета аьлла. Ма-дарра дӀа аьлла-кх ас. Цундела алара, и мукъа волахь, и шен мнение йо, хӀунда аьлча моё мнение не совпадает цӀахь долу хӀуманца. Но сайн мнение мийцел, схьа летар эцу хӀуманна чӀогӀа вац, но сайн кхетам бу эцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа хилийна хаьа суна цо. Делахь, сайн кхетам тӀехь. Эцунна тӀехь гал ца вала гӀиртина, но гал ца волуш стаг ца хуьлу, ошибкаш хӀумаш дуьйла, мел ю ма тӀехь кхуьйлу. Но хӀара нийса ду-кх, хӀара иштта хила деза аьлла хӀуманна тӀехь хьаван гӀиртина со. Цу тӀера ца вала, цу тӀехь жертвовать дина аса эцу хӀуманна тӀехь. Сайн къоман ойла йина ас. Дера йина. Сайн хӀума чекхдаккха гӀерташ эццал цхьа хьалха даккха гӀиртина а вац со. Тахана хӀара къоман ю, до хьалтеара, вахтеара, и дог дӀавирзина, дӀатеара, схьатеара бохуш, и вай хьалелош ду, гуш ду, Ӏедало лелош ду, Ӏедал хӀун Ӏедал ду, хууш ду вайн. И вайн и дин дуьйцуш берш зарплата мичара дохуш ду вайн, хууш ду. Уьш хьан курировать беш ду, хууш ду, аккха ойла е, боху ас. И мел долу тӀаьхьа кхин ойла е, хӀара хӀун ду? Ойла е хӀума ду-кх и? Микаш дац бан, аккха ца хаьа суна. Вайшан хӀума цхьаьна ца догӀу аккха. Ойланаш цхьаьна ца йогӀу ахь. Хьуна е ца лаьа, я цхьа хӀума тӀехь кхин ца лаьа, со ойла еш ву, вайш цхьаьна ма ца вогӀу вайш аккха. Аккха хьо иштта ву, иштта ву, вониг ву, тарлуш ву, дера вац, эцу хӀуманца тарлойла дац, эцу харцонца тарлойла дац. Суна лиъча са даго могуьйтур дац кхо. Хьайн лелор, хьайн лицемерие тагган ган ма гой ша, шен хьалха гуш ма ву ша лицемерить до а ца до а. Иштта ду кхара долу хьал. Нохчалла юьтуш, нохчалла ларъеш волу стаг вац. Ас цунна цу ма къуьйсур дац, хьо лекха вуй, лоха вуй, шуьйра вуй. Иштта вун ду, хӀунда аьлча хӀумаш долуш хуьлу, мел долу нийса. Разный хуьлу-кх вай, кхетам разный, цхьацца хӀума гина, сов гина хуьлу, кхиниг хуьлу, иштта ду, вай вовшийн къуьйсур дац, Дала мукъ лахь. ХӀунда аьлча накъостий йоху некъа тӀехь накъостий беза кӀезиг бу. ТӀаккха хьуна уллехь хӀоьттина волу стаг, ахь дӀатоьттуш, схьатоьттуш, иштта, ахь хӀара ког хӀокху хӀунда биллара, хӀара иза вара бохуш волчу, тӀаккха и стагана, элахьа, ца оьшуш хир ву-кх со кхахь олий дуй. Дог духий хуьлу цундела, вовшийн Дала мукъ лахь. Вайн чу баьхкинчаьрца хила кхелор ду Дала мукъ лахь. Вай къуьйсург, цаьрца дин ду-кх. Цара шайн цӀена ду гойтура, вай и цӀена ца хилар. И цӀена делахь нохчаш ца догӀий гойту-кх вай. И нохчаш даржахь, цо нохчийн къомах дийр дерг вайна хууш ду, деш дерг гуш ду. Значит, ца деза-кх вайна, хӀунда аьлча эцу дино нохчийн къоман тӀехь мел хаза делахь, Ӏарбош товш дин ду, царна мегаш ду э динехь долумаш, герганаш балабар, бахийтар, зударий хьийзабар, бохкар, царна мега и. Но и мел хаза делахь, дика делахь, нохчаш ца мега, хӀунда аьлча нохчийн къам цо хӀаллакдина дӀадоккхур долуш ду. ТӀаккха ца оьшу-кх и нохчашна. И мел дика делахь, хаза делахь, только нохчашна, и цхьадолу хьуна молха пайденна дика хуьлу, цхьаволчо ловш хуьлу молха, но хьуна цунах аллерги хила, хьуна цо цхьа заражение хила, гене ваьлла хӀума хир долуш хуьлу, значит, хьуна и молха мегаш дац. И дин вай къомаца догӀуш дин дац и. Цхьаболчарна товш ду Пакистанехь, Афганистанехь, хӀинца цаьрга тов и, нохчашна ца тов. Вай пакистанцаш дац, индийцаш дац. Ца тов. ХӀунда гӀиллакхаш-гӀуллакхашца ца тов. И леладахь вай юьхь Ӏаьржа хӀуьттур ду. Цхьанне нах хетар дац. ЖимӀийча вайна хетар дац, хӀинца дино вайна юкъехь динарг гуш ма ду вай. ЦӀа ца хилла хӀумаш ма ду вай дино вайна юкъехь. ХӀара хӀумаш вай хилла ма дацара. Стагана диканиг дохьуш веана волахь, хьо цунна цхьа мел гӀерташ волахь, хьайн цунна гӀуллакх дан гӀерташ, я къахетта, я цунна цхьа диканиг дан гӀерташ волахь, открыто, аьлла цунга дӀало ахь. Цуьнгара хӀума еха а ца йоьхуш. Ас хьуна хӀара еллера, хьайн хӀума дуьтур ду ахь, я хӀара-м суна хьалур ю ахь дуьхьал. Хьайн гӀиллакхаш дуьтур ду ахь, хӀара дона, важа дона, я тхуна вахтеӀар ву хьо, хӀара до, ахь диканиг деанехь хьан дуй, вахтеӀар, схьатеӀар, я цуьнан да дезаш дац, цхьа хӀума дац, хьайн гӀиллакхаш дита дезаш вац, хьо суна диканиг дохьуш, тарш дохьуш ван везаш вац, ош тарш эцна бахьана бу. Диканиг эцна тарш эцна ца воьду. Тхуна хӀоккхул бахам охьалуьйр бу, зударий, бераш хӀоккхул хьалур ду, иштта ца воьду, дин иштта даржош дац. ХӀоккхул таг хьало тхуна, хӀоккхул зудабер ало, хӀоккхул бахам хӀора шарахь охьабуьллур бу аша бохуш. Иштта ца до диканиг дуй. Хьо шайн там беш, шайн там беш, шайн импери кхуллуш лелла нах ма бу уьш вайна. Цхьа сочинять дан оьшу, вай бераш ма дац. Хьалха цхьацца и дан ду бохуш, дӀахьаьжча дан дац-кх, эгӀош ду-кх, эгӀийна-кх. Хьалха адам кхин эгӀо кхин атта хилла, хӀунда аьлча интернет ца хилла, письменность ца хилла, дуккхуне хӀун ду, мила ду хууш ца хилла. Ну, тахана цивилизаци, ну, хьоьга ойла йойту-кх, ахь ойла а еш, хьо доьшуш вацахь, ахь ацдатта до, хьо корта бац, телефон ца йоьцу, кхиниг ца хаьа, важа ца хаьа, ахь Ӏама ца дахь, водитель ца хилла хьо, деша ца дешахь, лор ца хилла хьоьга, кхин хӀума ца хилла хьо, тахана Ӏилма Ӏамо дезаш ву. Ахь, соответственно, динна хуьлу-кх Ӏамо дезаш. Эцу динна ма ву аша тӀаьхьакхуьуш. ХӀунда аьлча хӀора дийнахь хьуна коча Ӏуьттуш ма ду, хӀара хӀун ду те аьлла, ойла йо волу-кх кхунна. Аккера борз. Церан сий тӀе а ца кхийча, церан дона синош тӀе а ца кхийча, церан бахамаш тӀе а ца кхийча, меллаша вай пачхьалкхе дона церан гражданство дӀайоккхур ю. ТӀаккха дӀавоьду, дӀавогӀу дона милцоно царна бала латтийр бу, уьш шайн дӀабаха безаш дӀагӀур бу. Шайн вежарий болчу, шайн кхетам болчу, шайн са дона долчу дӀагӀур бу. Вай хӀума бахьа. ТӀекхийда сий хила деза, шен сий долу меттиг гайта деза, иштта долчу берцуьйш йолу буй хьакъ пайхамар ю бохуш йолу ублюдок, и цхьа а сий дац. Дог дона, и нохчи ву дона, и диларш чу а лаьцна лелаш волу дона. Цунна мотт ма моьттий, цунна хета ма хетий, ша чӀогӀа Не, цо и иштта долу берцуьйш нишан 30 сов хьадис далийна, и полностью факт юй хиъначул тӀаьхьа, и боьхалла ю, и педофил ю ца олуш ерг вац, цунна цхьа а сий дац боху, сан да валахь, со веш вац цунах. Иштта долу берцуьйш йолу ублюдок нормально ду бохуш ерг вуй, и сан да валахь, цунна тӀе дӀалур долуш ву со. Тхо денаме хаа ца хаьа, и ублюдок иштта дӀаяьлла хӀума хилла. Но цо вай къобал до оха чохь хӀинца вай санна дистхуьлуш, тхо даш чу веана. Шена нормально хета олий цо, хьо таг вац ала дезаш ву-кх со цуьнга. Сан декхар ду-кх и. Сан дан хӀума дац, и ца аьлча ца долу. Юха кхана Ӏуьйранна сан дас и дуьйцуш хезча, сан доьзана а моттар ду, и нормально ду. Иц тӀе хьакхаьчча вай, уже кхидӀа ца долу вай кхидӀа. Ахь нийса бара, Халиф, цхьамма олуш ца хилча, стеган ша дуьйцург цхьаъ ду моьтту. Хиниг лицемер ву дуьйцу, сабар дел хьо харц дуьйцу аьлча, и лицемер ахь сацош ца хилча, цо къамел ду, вац ша кхин дӀа дийр ду хӀара къамел. Но ахь юкъа а гӀерта сабар дел хьо харц дерг дуьйцу аьлча, и сацо. Соц гӀалара маьждигехь муфтига хьо харц луьйш ву аьлча, хӀун дира цо? Цара хӀун дира? КхидӀа хӀун ду, мила ду ца алийта? Ва Сайдин, хьо кхин гена дӀаволий оцу ойлан тӀехь, хьо виги халифе баха. Пачхьалкхан мотт, пачхьалкхан мотт бу. Вай гӀовш юкъахь болу мотт, шатайпа мотт бу. Оцунах кхета деза вай. Маьждигехь и хьалийгӀаьттина вистхилча цо муфти къамел дохийра-кх цо. Сразу. ХӀетте, хьо таг харц луьйш ву, хьо нийса вац аьлча, раз аьлла совца а совций, хӀинца кхидӀа хӀун дийца деза те, хьалаенниг дуй? ХӀунда цхьа а вистхуьлуш ца хилча, шена мегар дуй хууш? Дуьйцу цара. Пичча бутт ша дуьйцу, цхьаволчо ша бутт йохуш, цхьаволчо ша нийса дуьйцуш моьттуш дуьйцу. Но цхьаверг нийса дуьйцуш верг ву моьттуш ваха, сабар де хьо нийса вац аьлча, цхьаверг тӀехь кхуьуш хуьлу, цхьаверг упоротый, иза хьоьца къийса хӀутту. А цхьаверг ша пичча бутт вуй хууш, ша пичча бутт хуьлу. Уьш Ӏедал балха болх беш, я зарплаташ, уьш дика Ӏаш бу. Но и кӀант хӀаллаквира-кх цара, кегга а вина, охьавиллира-кх цара. Уьш нийсо езаш бу, кхин дела хӀара нохчий ву-кх хӀара вуьйш верг хириг хьажа. Шух харц ду аьлча, хӀун ду те харц аьлла, гайта дезаш дара-кх нахана хьалха. Тоьхна настарш мел йолу кегга а йина. И ду-кх и дин дац. Ӏедало дона сухо, кратко, на законе дона решение вынести. А наха шайн луъург дона дийца, шайн чекхдерг дона чекхдаккха йиш йолуш ма бай шайн къамелаца. И официальный язык бац, и внутренний дона, гӀо цхьаьна ца хезаш болу дона, дуьненна ца хезаш болу мотт бу, пеццен буьйцуш берг. И ала гӀерта со дона. Аса юьйцург пачхьалкхе яра, нах бацара. Ой, Ахьмед, Пармат правая рука ву бохуш ву чу, представь, да? Заместитель врага Аллаха. Правая рука ву шуна Пармат бохуш. Комментарийш ган еза. Вай, де, да, дех, даже, ма нах яц, Вай, хӀинца со эр ду-кх, со цхьа мотострелок эр ду-кх, автомат ю-кх соьга, ну, пулемёт хила там бу. Ну, мел верг мотострелок, цхьа верг лётчик хуьлу, бомбанаш ду. ХӀокхунна герз жима чӀогӀа ду-кх, бомбанаш ду. Вай иштта автомат тум туху, ну, хӀокхунна хӀокхо тухуш бомба туху, и опасно хуьлу бомба юй, всё там уже. ХӀокхунна герз чӀогӀа ду. Цара, вайниг лахь кхунна герз ца лу. Ара цхьа хаза стаг гайтеш шуна, вай кхин а цхьаъ бусалба ваша ваьлла шуна. Тумсора, хьан брат Шмаков санна гу ма вац хьо хьажал. Я мусульманин, и мне часто пишут под видео: «Езжай к себе домой». Куда домой? Говорят: «Езжай в Афганистан, в Саудовскую Аравию, в Пакистан». Ребята, я русский, и я мусульманин, и моя страна Российская Федерация. Что появилось раньше в России? Ислам или христианство? Давайте я для заметки расскажу. В 922 году ислам принимает Волжская Булгария, а в 988-м, через 66 лет, Россия принимает христианство. И что же первым появилось на Руси? Так что не надо мне говорить, куда мне езжать и что мне делать. Я разберусь без вас. Ладно, расслабься, держи себя в руках. В России проживает более 190 различных народов и около 70 различных конфессий. Так что жить надо дружно, и не нужно выделяться, не нужно себя ставить выше всех. Живите дружно, россияне. Будь просто русским. Алло, 29-й. Твоей идеологии все другие конфессии и все другие народы нужно мочить, отрубать крест-накрест конечности, заставлять платить жизнью, отбирать имущество. Это какой живите дружно, а чем русские мусульмане? Ты чё, лохов тут нашёл? И тебе езжай в Афганистан, говорят не люди, а твоя идеология. Аллах и пророк тебе говорят, придурок. Езжать туда, там, где большинство мусульман, если даже нет шариата, где преобладающее большинство, это население мусульман. Это тебе предписывает твой Аллах в Коране, шесть аятов, и твой пророк, который в этих же аятах от вас отрекается. Лицемеры, муртады и далее по списку вас там называют. Придурки. Представь, де, Ибрахим, хӀара мусульманин ву, русский, Тумсо, хьан брат там вац? Шмаков хьан брат хилча, хӀара вообще обычный русский парень. Ну, хӀара 100% хьан брат хила веза. Ну, ме ву барахо, Закаев ваша олий ца олу ба. Закаев ваша вац хьуна, русский мусульманин ву и брат ву. Делан дуьхьа ма нах яц шу, я? Дика ду шу гуча а яха, шу нах йоций а хаийтина дӀагӀур дуй тхо дуьнен тӀе. Кхин хӀумма а оха ца дахь, шу оха дуьнен дӀа а йовзийтина-м доьду тхо кху тӀера дӀа. Шух цхьаъ вешар воцуш, ца волу цхьа къам шух дешар доцуш, шу оха дуьнен дӀа а йовзийтина дӀагӀур ду тхо Дала мукъалахь. ХӀара охьа а хиъна суна жуьгти террористаш бу бохуш, цӀога дойуш ю, кхета нохчийн къоман цӀарах цхьа, ну, типа, нохчий до ладугӀуш молодёжь ма ю хьуьнга. ХӀара жуьгташна, хӀара хӀун моттийта ву, хӀара мнение тӀехь массо а жуьгти. Ас и комментарий хӀума а чу кхоьссина хьуна, Тумсо. Тхогахь ницкъ бацахь, жуьгташкахь ницкъ бу хьуна. Хьан къамел оха кхача деза, дӀакхочуш ду хьуна. Хьайна хӀун хуьлу хьажахь? Баделла, ас хӀинца хьан къамел хозуьйту хьуна. Хьайна просто хӀара къамел дуй? И мел бале долу хьажалахь, хьан хӀун хорам хуьлуш хьажахь? Проститутка, Алла. Ас хӀинца оьрсийн маттахь Израилна дуьхьал дош олу хьуна, йо, ахь иза ас аьлла долу дешнаш дуй, ас ма-аллара, хьо вахахь, хьайгахь и доьналла далахь, ахь муха олу хьовсур ду-кх вай. Иштта ас ма-аллара, кега а ца деш, дешнаш иштта хьовза а ца деш, ас ма-аллара, оьрсийн маттахь видео а яккхий, хьайн Instagram агӀон чу йиллахь. Хьажалахь. Я говорю, Израиль государство-террорист. Израиль государство-оккупант. Израиль проводит геноцид палестинского населения на всей территории Палестины. ХӀинца иштта ас ма-аллара, и дешнаш ала а али, хьайн Instagram агӀон тӀе, хӀара сан позици ю, ас хӀара баккха али. Ас баккха вега хӀинца, со нохчи ву хьуна. Хьо таг боьрша а елахь, хьайн дин тӀе а товжий, хьайн динехь ма боху, иштта гӀазкхийн маттахь, кхиберш кхечу маттахь, и жуьгти байа безаш бу аьлла призыв йи хьо таг елахь. Хьайн идеологи чохь, хьайн педофили дин дуй, цу чохь ма баххара, и жуьгти байа безаш бу аьлла, хьо таг боьрша а елахь, хьайн динехь йолу призыв йи, хьо миччахь елахь, хьо ца соцу вай гойту. Это, но и къамел тоьаш ду, иза а хьуна марха доккхур ду цара. Тхойгахь ницкъ бац хьо петух сацо. Проблема яцара, тхо пачхьалкх хӀума йолуш елара, хьо цхьана посольствехь чу а ялийтина, хьавел петушок аьлла, меллаша дойла, кеман тӀе а яьккхина, цӀа а ялийна, оха Шарипат здание, Гуантанамо йи Шарипат аьлла. Чу чохь лечить дийр яра. Цхьа кхера хӀара хӀокхо деш дуьйцуш ма дац, хӀокху палестинский митингаш хилар кху. Цара хӀокхо дуьйцург язъеш, эца кхера а ца кхоьруш, латта а лаьтташ, полицейскийш ларбеш. ХӀокхо алар хӀун ду? Уьш ша буй, эца плакаташка хьежар кху со. Язъеш, ара цхьа 1000 стаг хилар кху полицица вовшах. Цхьа а хӀума хуьлуш ма дац, деш ма дац. ХӀума дийр долчу хӀокхо эр ма дац. Иштта хуьлуш ма вац стаг хӀинца. Не, ас цундела боху, бусалба динехь жуьгти байа беза боху. И ала боху, ша таг елахь, цӀога а ца хӀуьттуш. Шен динехь дерг ала дезаш ма ю и, ветеран, ша таг елахь. Ас боху кхуьй тумсонца, хьо таг боьрша елахь, жуьгти байа безаш бу аьлла, призыв е хьайн динехь ма яра. Хьо кхин тӀе хьо Ӏаш волу меттера, 80% атеист болу Швецехь берш буй, уьш ша цигахь шарӀ хӀотто деза аьлла, хьо таг елахь. И цара и шарӀ тӀе ца лацахь, униженный состояние цаьрга даннелита еза алахь, церан зударий буй, царах наложницаш баа мега алахь хьайна, хьо таг боьрша елахь. Хьайн дин тӀе а, АллахӀ хьоьца ву, Путин ву хьоьца, Бен Салман ву, АллахӀ ву, 1 миллиард, ах миллиард петушок йо хьоьца бусалба. Хьо кхера хӀума дац, хьо таг елахь алал и тумсо. Суна хьо чӀогӀа кӀант хетар ву хьуна, Дела ваздор ву, ас тумсо чӀогӀа кӀант ву бохуш, хӀора дийнахь кхайкхамаш бийр бу хьуна. Хьо таг елахь алал и дин тӀе а товжий. Давай, давай, иштта сан дешнаш дуй, ас ма-аллара, и ал. Да, шега ала аьлларг ма боху цо, до указание хьан ма яйтина цо сверху, шен куратор волуш ма вуй, Игорь Шмаков ву хӀума, брат хӀума. И ала цигахь боху. ХӀума дацара, хӀара цхьа таг Ӏовдал хилла дӀадоьрзуш дилар, хӀара-м шен болх беш стаг ма ву хӀара, и ма ду, Ӏовдал вац. Болх беш стаг ву хӀара. Ӏовдал валахьара хӀума дацара. Ӏовдал хилча-м эццал тергал йийр вацара. Цхьа мокхунна эццал ставка йина хир яцара, хӀокху хьан хьажийна хир вацара. Это хӀара шен болх беш стаг ву хӀара. Тумсо, шу ла а доьгӀуш Ӏаш ю массо а меттехь. ХӀинца хьуна хӀара къамел дӀахезар ду 100%. Хьо таг елахь, иза бусалба дин тӀе а товжий, Коран и сунна тӀе а товжий, жуьгти байа безаш бу, хьо Ӏаш волу Швецехь болу уьш буй, атеисташ буй, уьш ша цига шарӀ хӀотто деза ала, церан зударий буй, 4-й сура, 24-й аят, царна хьайн насиловать баа мега ала, царах наложницаш баа, уьш бохка, царах рабыш баа, тӀаккха цаьрга, цара дин тӀе ца оьций, униженном состоянии цаьрга даннелита, хьо таг елахь ала, суна хьо чӀогӀа кӀант хетар ву хьуна, хьо таг боьрша елахь ала, АллахӀ хьо вац, Бен Салман, Путин ву, 1 миллиард, ах миллиард бусалба петушок йо вац, маликаш до вац. Кхера ма кхера, кхера ма кхера. Иштта къамел де. Сан цхьа хаттар дара сан хӀокху чохь, хӀинца юкъадаьллачуьра. И цара дина зе хӀун зе дина нохчашна, хӀокху меттехь хӀара зе дина яра аьлла, жуьгташа дина зе хаьий цхьанне, нохчашна хӀун зе дина те цара? ХӀун гӀо болх бина цара? Израиль тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. Израило хӀара тӀом дӀаболалушехь, тӀом сацабе. İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi. Тумсо, хӀара дийца стаг яц хьо, яций? И Израиль нохчийн къоманна тӀехӀоьттина аьлла йист хилла стаг яц хьо, яций? Хьан бусалба вежарий боху петухи ши, но хьан бусалба вежарий ши халифаш яц, шу халиф голубой елахь мегаш ма йий шу бусалба динехь тӀаккха, шуна ма геза тхе. Муаммар Каддафи ва хӀара шу хӀун яра цига йовлакх тиллина хьаоьхуш ерг? Ясир Арафати, шу хӀара ша йолу бусалба петухиш яц, хьо санна йолу бусалба шныриш яц, Тумсо. Церан хьалха бой боху халифаш бац, хьан бохуш, Путиница, Ельциница сасаца деш лелаш бу-кх нохчийн къам хӀаллакдечун. Шу цхьаъ таг яц шу. Цхьаъ таг ца йолу шух. Ас йолу тӀаккха боху, цхьаъ бакъдерг дийца таг йолуш яц шуна юкъахь. И вай дайша до Средняя Азия волу, седа долу дӀабигча наха этахьа, шаьш вахийжинчохь, вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, шайн мел долу даьхнаш цӀийний, и мел долу даьхни хӀума Ӏадда а дуьтуш, арабовла ма боху и жуьгтий. Вот и пондар йохуш, поезд дуьхьал баьхкина бу-кх жуьгтий. ХӀо Тумсо бусалба вежарий суьйли боху проституткаш, Ауховский районехь нохчийн цӀенош чу хевшина Ӏаш ю тахана, тхуна Сталинца делла дораш бохуш. Хетий? Тумсо, хьан бусалба вежарий яц боьрша нах, я хьо а яц стаг. Хетий, хьан бусалба вежарий яц. ЦӀенош чу, ЦӀенош чу гӀевшина ца Ӏаш, цара-м гӀазкхаша царна митингаш ма йина, цӀа ма бахкийта нохчий бохуш. Суьйли буй цара. Уьш ловзаргаш деш, синкъерамаш беш, Ӏийна ма бу вай махкахь, вай цӀера дехча хенахь. Но бусулба дино рубильник чу туху нохчичун оцу мел долу хӀуманна рубильник оцу религино чу тухуш ю. Всё прощается. Шахадат даьлла дӀа Путин вай брат ву бохуш Ӏаш ма буй уьш. И хӀун ду царна? Вообще чепуха ма ю. Эц Милоро, Гарри Табо бохуш ву кху цхьа Америкехь цхьа накъост, короче. Эц Арцуев царна иштта эфир хӀума юра-кх цо. Йо, цуьнга дийцира и хӀума дац иштта. Вай Нохчийчохь вай цӀера даьхначу хенахь, вай цӀа дохкичу хенахь, еврейш буй вай махкахь Ӏийна болу. Цара, короче, церан хьалхаваьлла волу раввин вуй. Оцу раввино и шайн жуьгтий ша берш хьа а гулбина, цаьрга кхайкхам бина. Короче, нохчий цӀа бохуш бу. И нохчий цӀа бехкича церан цхьа хӀума дӀа ца луш, дуьхьал ваьлла волу еврейна ша до седьмого поколения проклят вийр ву аьлла. Цо аьлла ду иза шайн жуьгташка. ТӀаккха вай вота пондар эцна, ЖД вокзале дуьхьал бахана, цигахь вай нохчий илли а олуш. Иштта встретить бина бу цу жуьгташа вай нохчий. ТӀаккха и дийцичи, йо, оцу раввини племянник ву Америкехь Ӏаш. И къамел дина раввин вуй вай Нохчийчохь. ТӀаккха оцу Табахига дийцичи, цо пригласить вой шен канале, короче. Цу чохь цо деш къамел ду, цо хьа а дуьйцу шадерг, и цуьнан племянник вуй оцу раввини, и ву оцу Табахи царна и видео YouTube чохь, эцу Арцуевн канал тӀехь хила еза моьтту суна цу шинна къамел деш. И шиъ чохь Ӏаш волчу полностью вай нохчий хьалхалера чоь ю цо йина. Оцу племяннико шен чохь нохчий, цхьацца хӀума ша ю цуьнан пена тӀехь кхош, куза, цхьацца хӀума. Шо нохчий чӀогӀа дукха безаш шена иштта шен дедушкас. Хилар, и цо и къамел дина хилар шадерг подтверждать до цо цу тӀехь. Иза хӀинца вайна, короче, оцу Израиле, иза на самом деле оцу Израилин дуьхьал травить вай гӀазкхаша специально дина ма дуй, как и арабский мир. И арабский мир вооружать еш, спонсировать еш тӀехоьхкуш ма юй гӀазкхаша цу Израилан. Даимна и 48-й годехь и создать йинчул тӀаьхьа дуьйна тӀехоьхкуш бу цара уьш. Потому что цара Запад выбрать йира демократи, шайн независимость, шайн и хӀума дала ма деллехь дуьнено. И пачхьалкхе и хӀума дан бакъо елча, гӀазкхий сатуьйсуш бара шайца союзничать дийр ду цара, шайца гергарло лелор ду бохуш. Евреи выбрали Запад и демократию. И ла ца делла гӀазкхашка. И с тех пор и арабский мир тӀехоьхкуш ю цара цу Израильна. Иштта вай а травить дина ду царна дуьхьал. И бред дуьйцуш, жуьгти байа безаш буй, Аль-Акса динарг дан дезаш дуй бохуш, и гарзанаш юхкуш, совет Ӏедал долуш хенахь суна жима волуш дагадогӀу. Цу хенахь дуьйна юьйцуш яра и бред. Иштта и болх бу кхара лелош берг дуьнен чохь, и шадерг шай политический интересаш юй, уьш бахьана долуш, религи, любой хӀума шайн луучу агӀор переделать еш, создавать еш, придумывать еш, иштта, короче, и палки лош бу кхуш. На самом деле, шадерг сказка ду. Сказканаш дуй, шайн интерес придумать дина. Но вайна ваьшна пайдехь верг мила ву ца хаьа, вайна зенехь верг мила ву ца хаьа, хӀинца ахь сравнить дичи, хӀинца и Израиль гой хьуна, ахь дуккха а и примераш кего ехчи, дуккха а вайна дикачу агӀор пайдехь примераш ю цаьргара. А хӀара палестинчу, хӀара жӀаьлеш дац хӀара акхарой. ХӀорш цу хенахь, цу Израило тӀом сацабе, эскар арадаккха Нохчийчуьра бохучу хенахь, хӀокхеран лидерш дӀа а оьхуш, Ельцинан хьетӀе обанаш бохуш, дац, дорогой друг бохуш. Юха Путин еанчул тӀаьхьа, юха Хамас Москва йоьдуш, Чечня внутренняя проблема России бохуш. И хӀумаш лелийна йолу хӀуманашна цӀоканчуьра ара йиллаш, къоман бехк ма баций и бохуш, дац и оправданиш лоьхуш. Мурад, цхьа ши и дош задди хӀумаш леладар дуй, и лар тӀехь дац и. Мурад, цундела 7 октябрехь тӀелатале Хамас цхьа ши де хьалха Москвахь хилла. Израиль тӀелатале цхьа ши де хьалха дуй Хамас, ши-кхо де хьалха дала Москвахь хилла Хамас. Шайн согласовать дина, мел ду да дина, Путинца дуй. Иштта ду-кх. ТӀаккха определиться дала деза, вы за Путина или за кого? Цигахь Путиний, ца Путиний ма дац и вай дуьйцуш дерг, хӀокху дуьнен чохь хьо вехаш хилчи, лицемерить ма дехьа, ветеран. Хьайн дахаре, хьайн личный гӀуллакхана цхьаъ, бусалба, ца бусалба, кафир, ца кафир ца къестош, хьайна пайда хьан болу хӀума деш Ӏаш ма вуй хьо. Хьо Европе а воху, хьайна кхузахь пайда боле хиъча, хьайна гӀоле хуьле хиъча, кафирский ю, демократический ю, ЛГБТшный ю ца Ӏуьйш. Европе ма вогӀу хьо? Европе а вогӀу, кхарна дон, нитт дой, кхера кехат кисина дуьллу, кхера куьйга кӀела а воьди, кхера социал кхиа а оьцуш, кхарна болх а беш, Ӏаш ма вуй хьо, ша дерг мага а мегаш. ТӀаккха хьайна пайда хьан болуш долу хӀума дуй, хьайна лично, хьайна пайда хьан болуш долу хӀума. БӀаьрга негӀар а ца тухуш, цхьанна хӀуманна хьожа а ца йохуш, хьайн гӀуллакх деш ву. Ткъа оцу хьайн къоман и тӀедирзичи, тӀаккха эццехь уже бусалбий, керстий, жуьгтий, кафирш юй, палестинчу бусалба буй бохуш, и хӀумаш юьйцу-кх дац, и, это что означает? Хьуна хьо хьанна кӀелахь Ӏийчи, хьо миччахь Ӏийчи, хьуна бара-бира хилар ду, просто хьайна там хилчахьана. И ду цигахь суна гуш дерг, кхетий хьо? Оцу Россино хьайна тӀехь динарг, хьо цунна кӀелахь хилар шадерг хьуна мега-кх хьан гӀуллакхаш дика хилчахьана. Ну, общий къоман гӀуллакхан, общий къоман гӀуллакхан и тӀедолу и къамел, тӀаккха цигахь уже бусалбий, керстий хуьлу кхера дуй. А шен гӀуллакхана кхунна мегаш ду и керстал мега кхунна, и бусалбал мега кхунна, шадерг мега кхунна, шен личный гӀуллакхе дуьстича. Швеци мега кхунна, халкъана шариат деза кхунна. Халкъана шариат, а шена Швеци мега. Иштта имнис бара. Хьайна тӀе Ӏоттаделча, хьайна аьтто берг лоьхахь, но халкъана уже и коча дуллахь церан арш детта, арш хьекха, тӀулгаш детта, автомат детта, царна шариат хӀотто лаьа хьуна, цхьа нахана гӀажмаш етта лууш бу уьш. Нахана гӀажмаш, автомат детта, царна шариат, а шена диканиг лоху. И ду-кх и лицемерие. Цигахь шина тайпа бу, ветеран. И хӀума иштта лууш лицемерить деш берш бу, шена хӀуъа мага а деш, шена лично, шен гӀуллакхана хӀуъа мага а деш, Европе ван а магадо цо шена, европейский жизнь а магайо цо шена, любой кафирский дика пайда хьан болуш, болх балахь, балха а, мел долу хӀума а магадо цо шена. Ну, къоме дирзичи, пачхьалкхе дирзичи, бусалба хила еза, шариат хила деза олий, къоман и тӀедожадо цо дуй. Ю, и цхьа категори а ю, шолгӀа категори а ю. Цу гӀазкхашна кӀелахь Ӏа а лууш, цу кӀелара хьо хьал ца валийта, и хьуна и хӀумаш мер кӀела а детташ дуй, хьо чу са а деана, хьо дӀа ца вахийта, цуьнан гӀуллакхаш дика ду гӀазкхашна кӀелахь. Кхетий хьо? Цуьнан гӀуллакх дика ду цигахь. Ну, хьо цу кӀелара хьал ца валийта, цунах пользоваться деш, и хьуна мер кӀел детташ, иштта пользоваться деш берш бу. И нах Ӏехош, кхетий хьо? бусулба динах хьалха а детташ. Цацберш чӀогӀа дика кхеташ ма бу хӀара хьал. Хьо и хьайн репутаци царна, хьо и религиозный лозунг айина, хьо лелча, цӀаллиг цӀа хӀокху дуьнено хьо тергал вийр воций хууш берш бан ма бу хӀокху юкъахь. И специально дуьйцуш. Цу гӀазкхашна кӀелара хьо хьал ца валийта болх беш, царна хьалха ваьлла лелаш берш бан ма бу. Они всё понимают. Но полезный идиоташ ца кхета цу хӀуманах, уьш ца кхета. Цара гӀо до кхарна а, вукху гӀазкхашна а, шинне гӀо деш ву хӀара. Шен даг чохь цхьа даггара лелаш ву и, но политически некъ буй, и вообще безграмотный бу цуьнан. Цунна и хӀуманаш ца лелий, ца хаьа цунна хӀокху дуьнен чохь и хӀуманаш лелаш доций. Тем более, плюс вай и даим уточнить деш хилар, и вай репутаци иштта яцахьара-м. ТӀаккха-м ахь и дийцича кхин страшно хӀума ма дацара цигахь, тӀаккха-м цхьа сагатдан хӀума а дацара цигахь. Хьо хӀинца хьайн цхьа пачхьалкх, керла пачхьалкх еш, хьайн маршо еш иштта суна и лаьа бохуш, хьо хӀинца цхьа керла хӀума лелош валахьара. Ну, вай хьоьга совет Ӏедал доьхча вай дӀа а къаьстина, вай бина гӀурт буй, и бу хӀокху дуьненан гуш берг. И го царна хӀинца хьуна тӀехь, и ду царна гуш дерг. Ахь расстрелаш яри, шариаташ дӀахӀиттош йина йо расстрелаш, ахь нахана ваха буьхуш йиттина йо гӀажмиш, короче. Ӏаьржа байракхаш айина, 21 веке нападём на кафиров, тӀехьа Ӏаьржа байракх тоьхна Америки, Англи, Израили, короче, царна тӀом кхайкха бу ас боьха кафирский пачхьалкхаш ю бохуш. Ахь лелийна болу некъ буй, и бу хӀокхарна гуш дерг. ТӀаккха кхарна, хьоьца кхарна хӀумма дийца интерес яц, хьо юха иза дӀакегош ма ву хьо. Иза лелош ву хьо хӀинца а. ХӀорш Ӏовдал ма бац хьоьга Ӏехабайта ахь еш йолу такия, лелош йолу моттарш. Они не дураки, просто иштта притворяться а деш, а-а бохуш иштта дӀадӀарх. Но хьоьца хӀумма ца дуьйцу кхара, серьёзный цхьа хӀума ца дуьйцу кхойца кхара. Вообще интересно дац кхара. Поэтому ты должен доказать, и хӀинццалц айхьа кегабина гӀурт хьо кхин кего дагахь воций, и ошибка яри, гӀалат дари, Ӏехабайта, Ӏехадайтина дари. Ты должен это доказать, а не стараться опять обманывать. Цундела ма ду вай иштта на месте буксовать деш. Уггар, а, Закаев массарна вевзаш ву, Закаев, а, бохуш ву, Закаев вуй, цхьамма тергал вуй Закаев. Оццул Украине дӀа а оьхуш, Ӏункар бертал ваьттавелчи, Зеленскийс тергал вуй, не, вообще европейский политикаш Западе муьйчча дацара. ХӀокхара дӀахӀуьттуш лелош йолу моттарш дона. Дийр дац вай, цумма вай репутаци царна вай оцу хӀуманах хьацӀандала дезаш ду. И хӀумаш кхин лелор доцуш цкъа а, и боьха акха хӀумаш дуй, уьш кхин лелор доцуш, вай нохчи хила дезаш ду, вай нохчи хӀума хила дезаш ду, вай массо а меттехь. Оцу хьан нохчи хӀуманна хьоьга ала хӀума долуш вац цхьа а. ХӀунда аьлча хьан нохчаллехь ахь цхьа а боьхалла, кхераме, лар тӀехь доцуш хӀумаш ца лелийна я лелор дац. Цундела ду хӀара шадерг, хӀара репутаци юй вай, оцунах ца теша. ХӀума лачкъош хилла волу стагах ца теша вай, шайн чу веачи а цунах ца теша. Наркоманех ца теша вай, эшпа буттуш волу стагах ца теша вай. И хийцавеллехь, цо хӀуъа динехь, теша хала хуьлу-кх цу стагах. А вай тахана хийцаделла ма дац, я тоделла дац, я кӀадда дац. Наоборот, кхин а хьера а дуьллуш цу тӀехь лаьтташ ма ду вай оцу репутаци тӀехь. Большинство нохчий цу тӀехь лаьтташ бу. ТӀаккха маршо хир ю бохург, цхьа иштта сатуьйсуш болу нах буй оцу хӀуманна. Цхьа цӀа а дахана вайна. Вайга мохк хьабала кечвала цхьа да ма вац, шу дукха дахарш. Что хӀокху дуьненан законаш царна, цхьана процесс царна, иштта оцу тӀе дало дезаш ма ду и, добиться дан дезаш ма ду и оцу тӀе. ХӀокху дуьненан законаш царна, международный законаш царна, иштта оцу тӀе дало дезаш ду и хӀума. Хьо мохк дӀа а белла, я хьо цӀа а вахана, хьо тӀом бина бохуш долу хӀумаш ду, уьш дац шуна, уьш хир дац шуна. Со цхьа жимма ца кхийтира ахь дона тӀаьххьара аьлча, дешнашах. А муха хьаэца безаш бу вай вешан мохк тӀаккха? Къолан кехат царна, хьекъал царна. Мохк, хӀокху дуьненан низама царна маьрша баккхийта безаш бу-кх. ХӀокху дуьненан низам дуй? Цуьнан царна маьрша баккхийта безаш бу-кх ахь хьайн мохк. А уьш хьуна и маьрша баккха кечбелла гӀазкхий бан ма бац. Хьуна даже хӀокху хьан бехкина лелаш болу хороший русскиш цхьамма а олуш хезий хьуна вообще вай Нохчийчохь динарг харцо ю, военный преступлениш ю, и мохк деоккупировать бан а беза, царна дина долу зе юхадерзо деза, уьш къинтӀера багӀа беза вай, аьлла къамел деш, цхьа а гӀазкхи гина ю хьуна хороший русскиш я. Это означает, что эти люди не собираются тебе отдавать свободу. В принципе, дона, амма боху импери, дона, мел ю противоборство хила езаш ю. Цу тӀехь, дона, харц вац со. Ӏило ю цхьа, Акборс, и цхьа Алакс боху, ца дуьйцу? Суна ца хаьа цунах дерг, ас кхин тӀаьхьа ваьлла, кега а ца дина, и суна цхьацца хӀумаш хезна, и дечу хенахь цхьа КаӀбан оцу тӀехула шайн цхьа девнаш долуш цара цу хенахь, и асхьабаш цара. Цу КаӀбан дуьхьал хуьттаренна дина ду бохуш, и дуьйцуш хезна суна цунах. Ну, я не знаю, цунах лаьцна дерг. Вайна чу диллинарг. Те жуьгташа хьадаьккхиний там. Ю хьалха 97-й, 8-й годехь ваххабизм чу яьржочу хенахь, оцу кӀелахь цхьа мухӀар дуй пайхамарийн. Цхьа хӀун юьхь динарг дуй, и лоьхуш буй, хӀара дуй бохуш, и сказканаш, и, короче, иштта цхьа хӀумаш дара. Точно цунах дерг сайн хууш ца хилча, дийца вариант яц. Дела, 1 300 000. Нормально вроде. А ты докажи, что не Аллах даёт. Волкар, цхьа хӀума дийций, Акборс? Представить де, дона, шу долчу туьканаш чу хьаяьккхина, дона, кенаш. Хьаяьккхина, оцу туькан чохь мел йолу хӀума дӀайоуш ю уьш, дона, шу чу ца дахча. Шу чу даха ца дахь. Уьш хӀаллакье, дона, цхьа вариант яц. Амма уьш туьканаш чохь мел долу, дона, йоуш. А шуна яа ма яц. Адамаш хьокхий, дона, хьунах а белхий, оцу чанаш йоуш йолу и буц. Чан буц аьлла ю и, дона, кхечу маттахь ду. ТугӀа, дона, церан и буц, дона, дӀа а кхоллий, шайн спячкера ара ма йойла, дона, перекус ю церан, дона. ТугӀа церан яа ма дӀа а кхоллий, нохчийн цӀа боху, дона. Я, дона, хьокхий, дона, цхьа юртта, цхьа галешкахь хьа а бахьа иза. И бохку баьрча. Къиза нах ду шу, дона. И чан яа ма йитта, дона. Суна-м цунах хьожа а ца мегара, дона, биъча тем более ца мега, дона. Ма иза чанаш, дона, бити акхой, дона, шайн яа мега.